Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 17 di juni. Pa nos un placer di ta akinan den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo pa desea bo un bon siman. Brinda cu nos, pasobra nos ta ey pa alegra bo dia, duna bo tur informacion y awe nos tin un programa super special. Claro cu si, awe mainta tempran tempran nos ta yama bo feliz mainta, hopi bendicion, un otro dia mas cu nos ta haya di regalo, un otro siman nobo mas y ta pesey cu hopi alegria nos ta yama un feliz mainta Andrew. Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente, pabien si bo ta cumpliendo aña awe 17 di juni riba un djaluna. Pa e muchanan esaki ta birando e simannan di mas leuk ku tin, pasobra skol ta finalisando. I no pa e muchanan so, pa e maestronan tambe. Pero ainda I esnan ku ta bai. E dolor di kabes pa e mayornan. Si, si, pero ainda esnan ku ta bayendo Pa boven. Andrew. Ainda esnan ku ta bayendo bovenbouw e siman ki ta e ultimo siman di CP, dus ainda nan tin tur e rato. Tin her tambe. Tin her tambe di examen den fin di siman, prome ku fin di siman ya tin. Hopi di esnan ku a. Resultado lo no. Resultado a slag. Algun ta slag di mavo, bo ta kisa e ora si bo ta bai EPI òf bo ta doorstroom na kolegio. Esnan ku a kaba EPB por bai EPI tambe òf nan ta sigui na e mesun skol. Esnan ku a kaba kolegio nan ta disidí si nan ta bai studia na Hulanda, Merka, Costa Rica, Colombia òf Universidat di Aruba mes kaminda ku tin hopi posibilidat awendia. Pero tambe tin hopi di nan ta bisa ku ok nos ta muchu yòn, nos ta disidí di keda un aña mas na Aruba den e hala di mama ku papa. Mama ku papa no lo ta kontento si kesei, pero ok, it's good. Ami no ta kontento. Abo lo ta kontento? Klaro ku si. Si? Tanten ku bo sa ta un biaha den bida anto mi ta bisa, depende kuantu yu bo tin, bo ta bira tata. I ta un rato. Dos ta nan aki? Awel, abo tin dos, ami ta un, pero ta un rato Nan ta ainda bou di bo hala. Ora nan bai, bo sa ku nan ta bai. Ami lo rekomendá si no keda un aña relax, anto despues pa bo sigui. No sabátiko. Hopi biaha ta pasa, bo ta keda un aña, bo ta kai den e patronchi di, anto e ta bira mas duru pa bo kuminsá skol bèk di nobo. Mi ta kere lo ta bon pa. E flohera ta kuminsá drenta. Yes. Sí, di bèrdat. Sí, sí, sí. Flohera òf nan ta haña, òf nan ta haña un trabou. Esei mi ke bisa. Ante ora bo no ta sigui studia mas. Ahí e dushi di placa. Exacto, exacto. Esei ta esei ta un factor cu hopi biaha nan no ta sigui, no? Pasobra nan ta haña un trabou, nan ta haña bon trabou tambe, por cierto. Entre otro. Cu bon entrada, ante ora nan ta bisa, pake mi ta sigui studia ya mi tin un bon trabou caba. Exacto. Pero, di berdad, e ta hopi importante pa bo pens'é dos tres biaha, pasobra bida tin ora ta dar buelta. Awe cos por ta bon, pero mañan no. Bo nunca sa. Mañan por ta bo no tin e trabou bon e mas. Anto kon bo ta hasi? Anto atrobe, manera Ivana bisa, ate bo a kai den otro rutina di no bai siña. Anto ora bo tin bolbe kuminsá atrobe pa siña bèk si bo ke hal ainda mas diploma. Nos tur tabata tin diesocho, nos tur tabata tin binti i nos tur sa kiko ta pasa durante e añanan aki yegando te unda nos ta awendia. Amo gosta traha ku diestres aña kaba, mi a traha bai skol. Si? Yep. Mi tambe bai ku dieseis. Responsabilidat ta kuminsá di yòn kaba i pena la bida bo bin ku onvoldoende kas bo ta wak awe. Ami dieseis na korant awe mainta. Ah, bo ta dieseis, ami ta diestres, ami ta ta cashier. Si? Taco Bell. Wow. Si. Wow. Propaganda no Pero awendia esei ta kai bou di kindermishandeling. Si, awendia. Esei antes no tabata existi. Antes no tabata, bo tabata tin mas. I riba dje mi tabata manda un pal di lus tambe. Ay, Dus niun hende sa ta kuantu aña mi tene. Bo tabata manda un pal di lus? Si, ainda mi ta kere. Ainda, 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 ainda bo ta. Pero e fin di siman tabata leuk, si. Despues di tur e acontecimentonan aki, fin di siman tabata leuk. Accidentenan manera semper, pero mas cu claro, futbol a inicia. Futbol a Y ta bon pa nos tuma un rato tempo atrobe corda tur personanan cu esaki tin derecho, dus nos di Telaruba no ta transmiti Eurocup. Djaweps nos ta cuminsa cu Copa America. Eurocup, lastimamente nos no tine riba nos señal di Telaruba, dus esaki bo lo tin cu mir'e na un otro canal. Pero nos di Telaruba no tin e derecho pa transmiti esaki. Ayera dia di tata bera Hulanda hunga pabien nos ta nos amigo Ivan ta Ivan a bisa bin tur na den oranje aki. fiebre ainda. Ate, ate. Apoyando Hulanda ainda. Bo no a bisa nos? No, mi di no di bisa. Ami ami no a bin ku el a bin oranje boven blanco abou pero ami a bin rood. Nan hunga kontra Polonia toch ayera? Si si si. Pero ayera ayera por ehempel mainta trempan Bon bo ta wega, bon subi wega. Facebook anto bo ta haya hendenan ta puntrando pakiko te la Aruba no tine, mi sowieso mi no ta contesta, pero e e caso aki nos ta bisa abiertamente cu nos no tin e derecho. Y nos a bisa esaki caba den un comienzo. Si, den nos a bisa esaki den Pero hopi bo por bes. keda bis'é, ta keda bis'é y bolbe keda bis'é. Si, pasobra nos no tin e derecho, Ta e ta difícil. e ta algo di derecho, dus nos no ta transmiti Copa America djawo te 14 di juli, no ta bay tin entre esaki cu nos bay transmiti ni un partido, solamente Copa America cu ta iniciando. Djaweps awo pa ochor kaminda Argentina ta enfrentá Canada i pa esaki tambe nos tin un programa di Na Kaminda pa Copa America ku bo lo por sintonis'é mañan kuarto pa nuebe nèt despues di Telenoticia. Esaki lo ta inisiando riba kanal 23. Pero durante Copa America lo boso komentá di Sí, weganan e ku weganan. Nos a lo pasa? komentá pero nos no por usa imágen. Imágen. Nos no por usa ningun tipo di imágen. Alright. Mirando pa e parti di derecho un bes mas. Correcto. Dus nos por comenta con e wega bay, kico bo ta pensa di, por ehempel, Francia, cu ta mi equipo, cu ta hunga awe tres or dja tardi, cu e ta bay titula campeon. Esey hopi bes nos ta bute pa nan papia dje esey. Dus nos ta, nos ta pone e papel dilanti nan, caminda cu nan ta bay bisa semper durante transmisionnan, Francia ta esun cu ta bay sali campeon, Francia ta esun cu ta bay sali campeon. Esey ta bay ta. E ke brainwashing. Eh, ta, okay. Esei ta e parti di produkshon. E ta e parti dushi si. Lo bida pasobra Hulanda? Ami ku Ivan tin nos team ke men di bo no ta sali kampeon. Si? Anto televidente pa Copa America bo por pasa kina mes na Telaruba e ta dos pa persona si pasa buska bo schedule pa Copa America durante ora di oficina ocho or pa diesdos or despues di un or pa sinku or. Bo sa ke tabata great Roman? I djabièrnè ku nos a anunsiá esaki, anto ora ku programa kaba vários hende Hopi a bin. a bin bin buska nan nan skèdjel. Ami haya hende puntra mi mèrdia si tin hende nan ke bin buska pasobra nan no ke peka bla bla. Ma bisa nan warda un rato, Andreina ta kuminsá bèk un or. Sí, sí, e ta un or. Despues di mèrdia ta un or pa sinku or. I si ora bo yega no tin, Hasi bo manera pidi pa wanta un par pa abo of dos den e ocasion ey y nos lo continua cu e parti di printing. Sí, ta bayendo, So, ta bayendo. e ta, nos ta print un cantidad, despues bai. e ta caba, nos ta sigui print Ta tambe. facioso cu e caba, anto e Nel ba temporada yega. caba bo keda cu un stapel hopi. Ta Sí, costa- dus ta bo ta, cu- bo ta, e bo ta ta print segun costa placa demanda, no? tambe. Bo ta print segun e Placa. demanda tambe. Ja. Dus esaki ta pa abo, televidente, por sigui scorenan, bo ta marca, tin, e, e ta, e ta djis, e ta djis algo. E ta algo, hopi hende ta gusta hasi así. Sí. I bo ta A pesar ku ward'é, e ta awendia bira un tur kos ta rekuerdo digital. tambe, no? E ta bira un rekuerdo tambe den aña en. Tin hende I ta hende ègt tin kolèkt kolekshon. nan. Tin hende ta wara nan. Pero e kos ta ku tin ora, ora durante e, ban bisa, e promé rònt bo ta yena tur e skor, e di dos rònt ta kuminsá e ora bo sa, ah, bèrda, Argentina a pèrdè kontra Canada un sero. Despues sa bo bo ta bira wak bek, anto bo ta wak manera ok, esei ta te wega ei, por ta e ora bo ta bin bei bek riba e e gol tambe. Ki dia e i esei ta formulario ki yuda ta bo. haña mas atencion ora ku mundial kuminsá? Tambe. Hende ta bai wak ei, den mundial e dos ekiponan aki a yigi topa otro durante Copa Europa. Kon a bai e tempo ei? Sí, Ta e ta importante. ta kosnan ku semper ta wòrdu usá bek, dus esei e ta algu leuk tambe pa bo hasi na ofisina i kòrda ku durante di Copa America e weganan ta seis or i nuebe or. Djaweps ku djabièrnè awor sí e weganan ta ocho or pasobra ta un solo wega, dus djaweps ta ocho or Argentina kontra Canada, djabièrnè mi no sa e wega for di kabes awor aki, pero esakinan ta e dos partidonan ku ta ocho or, despues djasabra nos ta kuminsá seis or i nuebe or djanochi. Dus ta den oranan ku hopi di nos, si bo tin orario di ofisina anto bo ta hopi bes na kas kaba, Bo ta enjoy. lastimamente esnan ku tin otro tipo di trabou, trabou di warda, esaki ta un otro, pero bo por mira Copa Europa trankil si. Ese mi kier bisa bo, bo por follow, por follow boso nan Via app. transmision? Via dje app. Ora, esaki tambe tin un regla kuné, dus solamente esnan den teritorio, teritorio di Aruba lo por mira e wega aki mirando ku e derecho ku nos tin ta solamente p'e teritorio di Aruba. Dus bo por mira e partido riba e app, pero bo no por bisa bo amigo na Hulanda wak riba e app pasobra e no lo haya esaki. Ni na Kòrsou. Ni na Kòrsou, no. Ey, by the way, mi kier a felicita Telaruba y boso cu ekipo den un studio completamente nobo, tremendo, un bon setup. Hopi, hopi nice esaki ta keda. Sí, e studio di Copa America eigenlijk ta un estreno tambe, pasobra Telaruba na e momentonan aki ta den preparacion pa un vodcast, podcast studio, dus una bes cu Copa America termina, esaki lo ta bay ta un studio caminda cu Telaruba lo ta brindando e tipo di servicio aki na cualkier persona cu ta desea di tin un podcast, un vodcast, un YouTube channel, anto haciendo esaki via di nos aki mes na Telaruba, nos tin tur e ekiponan. Nos por haci nos dos, si. Nos por haci nos dos den discusion, kico nos por yama? Den discusion. Esey ta un bon idea, den discusion. Pasobra nos dos ta biba den diskushon. Sí. E ta bai bira den diskushon. I nos ta Ma hasi, p'esei. e no ta scripted pasobra mi No, por no, no, diskutí no. ku bo henter No, dia. nos ta pleita henter ora. Sí. No ban riba e parti di federashon, ke kos, nos ta kuminsa pleita. Nos ta kuminsa pleita, nos papia di sport, nos ta pleita Nos ta bai. pleita. Hopi, ya, e ta interesante, hopi pabien, hopi nice, hopi nice. Sí, esaki ta un Hopi trabou, imagennan. esaki ta un trabou grandi sigur di parti di gerencia di Telaruba, sigur hefe di produccion tambe Giovanni Muller ku ta esnan ku ta bezig ta back esaki op huntu ku e team tecnico Di Telaruba mes tambe, pasobra e parti ei ta un parti hopi pa hinkia ful den otro bek. Pa esnan ku konosé Telaruba kisas awendia nos ta hasi Telenotisia den e studio grandi aki, pero Telenotisia tabata wòrdu hasi den e studio ku nos ta yama e studio chikito. Pero e no ta dje chikito ei. Pero esei ta e studio awor aki ku ta bai ta dediká awor na vodcast, podcast i un aki aki un tempu bo lo por haya esaki e servisio aki brindá pa nos di Telaruba. Hopi nice mes. Hopi nice mes. Bueno. Great. Nos ta kla pa iniciá ku e promé. Sí. Nos ta kla pa kuminsá? Sí. Nos ta kla pa kuminsá. Laga nos bai un momento asina aki riba nos mainta informativo. Nos ta bèk ku djis aki ku mucho mas. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Recientemente den un conferencia di prensa di Minister Rocco Chong a toca e topico dje incidente dje crash cu ta circulando rond di nos isla. Den e conferencia di prensa aki su en Ras a hiba palabra y a aclaria algun area dje tema aki. Por ehempel, e aspecto di keho. Tambe señora Ras ta menciona cu ta importante pa mayornan ta envolvi cu e personanan responsabel pa cuida nan yunan na un crèche y asina ta mas na altura dje situacionnan importante aki. Manera cu minister a indica, en realidad ta cu pa e ley aki a drenta na vigor tabata ta crucial cu cierto, manera nos conoce nan como LBHAM, tabata na su lugar. Un di nan tabata e aspecto di keho. Con nos ta anda cu keho? Dus mester a traha un proceso interno, mester a traha un proceso externo, pero tambe mester ta tin con nos ta bay den momento cu nos haya e keho. Esaki ta locual cu a tuma lugar den e caso specifico aki. A cana e kehonan, e kehonan a drenta, ma den a bisa tambe e kehonan no mester drenta via Facebook, e kehonan mester drenta na e departamento. Haci uso di e departamento, entrega bo keho. Den momento cu bo entrega bo keho nos ta wak e ora di biaha riba ki aspecto e ta, nos ta haci locual cu nos tin cu haci a base di nos maneho, nos ta ehecuta esey y unda nos tin cu schakela den, den e caso aki por ehempel cu nos a bira nos a schakela den JZP, Nos tin hopi kortelijnen a traha riba tur esakinan, nan a hasi nan trabou. Ke men e keho ku a entregá a kana su kaminda debido pa nos por a hasi lokual ku nos mester hasi. Komo mayor, esei ta e parti mas importante ora aki tambe, ku mayor nos tur tin un responsabilidat. Komo mayor nos tin sierto toolsnan ku nos mester hasi uso di nan. Manera ku minister a indiká na komienso, bo tambe por hasi uso, hasi pregunta, kuantu mucha bo tin? Kiko ta boso ta hasi den un kaso di emergensia? Unda bosonan ta bai prosesá promé? Ken bosonan ta yama? Kiko anos komo mayor por nifiká pa eigenlik fortalesé i empoderá e krèsh? Un krèsh, kòrda bon, e no ta kuestion ku bo ta baha bo yu einan i di biaha bo a koi bo kaminda bo a bai, anto despues bo ta bin buska bo yu bèk pasobra nunka bo tin tempu pa kombersá. Tuma tempu, ta envolví den e proseso den lokual ku ta sosodé di bo yu, di mainta ku bo lag'é te ku atardi ku bo lag'é òf mèrdia ku bo busk'é. Komuniká ku mayornan, komuniká ku e krèsh, kon puntra kon bo yu ta bai den dia. Abo komo mayor bo tin tur eigenlijk derecho pa sa kiko tur lo bo por puntra si òf no. Plan pedagógiko, boso ta traha ki ta boso vishon, kiko ta boso mishon, tur eseinan, kiko ta boso maneho, si tin un keho, seka ken mi tin ku entregá e keho, distinguí bo keho personal ku profeshonal. No ta paso ku mi tin un keho, por ehèmpel, Kon bo ta anda ku e desaroyo di mi yu, esei ke men ku mi no ta personalmente mi no ta gusta bo. No, e ta gewon mi tin preokupashon, mi kier wak dikon mi yu ta yora konstantemente, anto mi kier kombersá ku bo riba esei, kiko nos por hasi, e ta hasié na kas, na kas e ta hasié, dus un bon komunikashon habrí, pero semper ku rèspèt. Esaki no lo ta promé krèsh, esaki no lo ta último, pero esei ta e trabou ku nos ta bin ta hasi tambe pa supervisá. E ta sumamente importante pa nos por tin bista i pa nos por tin entrada den e sentronan di kuido. Anto esei ta lokual ku hustamente a inisiá ayera. Pues el a bai bon, mi mester bisa ku a bai un sentro di kuido. E sentro di kuido ta full habrí, e muchanan a hasta kanta pa e polisnan, dus polisnan a manera ta bisa nan a embrace e moment ei tambe ku nan por yega mas serka di e krèshnan i pa nan por traha mas serka di otro. Durante vários charla organisá pa misiólogo Lily Peterson, ta buskante antepasadonan di esklavonan aki na Aruba. Esnan ku ta partisipá na e charlan aki por yena nan nòmber via un registro den kolekshon punto away i djei investigashon ta kuminsá. Señora Peterson ta indiká ku por registrá tambe via telefon pa asina sigui konta e historia na e generashonnan. E proyekto a kuminsá dia ocho di novèmber 2023 i e ta sigui te 8 novèmber 2024. Ami tin un lista di gruponan di adulto mayor ku sa bin huntu den barionan. Mi ta duna e charla i lokual e adulto mayor tin ku hasi e momento ei eigenlijk ta skucha mi, hasi pregunta i mi ta invitá nan, e ta un invitashon, niun hende ta obligá pa bai e momento ei riba nan telefon, nan celular, pa bai den kolekshon dataway slash database pa wak si nan nòmber ta den e registro di katibo. Despues di esei mi ke haña informashon bèk pa mi informá e fundadornan ku ta Fonds voor Cultuurparticipatie kiko mi a hasi, kiko a sali i mi ta puntra informashonnan pa mi sa ki proyekto mi ta bai hasi despues tambe. Pasobra nan ta esunnan ku tin ku bai reakshoná, nan tin ku bai den kolekshon dotaway slash database pa buska nan informashon, nan tin ku bai papiele ku nan famia si nan kier, nan mes mester kier, nan ta bai papiele i lokual mi kier di nan ta pa nan konta mi kon e reakshonnan tabata da den famia i ami ta pone esei den mi raportahe pa mi haña un gevoel, un idea kiko mi por hasi esei pa yuda e hendenan bai na e otro fase ku nos ta den dje. Nos ta den shet, ora nos ta papia di kambio, pasobra nos ta den situashon di kambio, kambio tin shete fase. Awor ku nos ta den fase uno unda nos ta haña sa e informashon. Bo haña sa bo ta esklabo òf si bo haña sa ku bo ta shon i tur dos, i ora esei ta un por ta un tumult masha grandi pasobra tin tin bo duna presentashon bo ta wak hende ta gewoon sinta yora pa haña sa ku nan ta mará na e shon i ku nan no a gusta òf nan ta mará na e esklabo ku nan no a gusta. Kiben ta un proseso emoshonal ku nan tin por pasa dor di dje pa pasa bai na e otro fase. Di e 30 presentashon m'a duna seis. Tur hende ke sa. No ta tur ora nan kier pa abo sa ku nan sa, pero nan mes kier sa. Nan por wèl tin un tiki miedu, por ta nan no ta buska bo dilanti, pero nan ta bai kas buska si, paso nan kier sa kon nan ta parti di e historia na Aruba. Den un konferensia di prensa di Kas di Kultura elaborá riba e konmemorashon di abolishon di sklavitut na Aruba 160 aña pasá. Kas di Kultura konhuntamente ku algun artista lo ta organisando un proyekto multifasétiko, artístiko i inspirativo ku ta konsistí di tres enkuentro komunitario, obra teatral, un video dokumental i un revista informativo i interaktivo. Direktora di Kas di Kultura Vicky Arends ta sigui elaborá riba e proyekto aki. Ya cu nos ta ripara cu berdad e topico aki ta algo basta sensitivo y dificil pa hopi hende papia derover. Nan ta storianan silencia manera nos mes a bisa, pasobra eigenlijk hopi di nos ta carga cu ken nos ta, ken ta nos identidad. Y haciendo esey un tin biaha dificil pa ta orguyoso di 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 bo bo origen no, di bo identidad y y para fuerte pa cu esaki, vooral ora bo ta den exterior y bo wordo confronta cu cierto pregunta of of sugerencia of opmerking di di bo apariencia of whatever. Ke men nos ta kere ta algo sumamente importante tambe tambe pa hobennan pa por ta konsiente di e tópiko i di nan desendensia eigenlijk. Pues memoria ansestral lo wòrdu presentá komo obra, pero tambe tin un audio, video dokumental, tin un booklet tambe ku a wòrdu traha riba dje i tambe enkuentronan komunitario ku a tuma lugá tambe. Pa tur informá eigenlijk kon e obra aki lo a mustra. Pues 10 presentacion lo ta bay tin pa duna tur hende cu kier e oportunidad pa bin wak e obra akinan y tambe trece bek e topico na nan mesun seno, na nan mesun cas, pa e echt bira un dialogo. Nos tin ocho presentacionnan di mainta entre dia 27 cu 28 di juni y 2 di 5 di juli. Dos presentacion cada mainta pa 8 or y mei y 10 or, pa cual tur hende por registra. Nos tin esaki gratis pa scolnan, maestronan y nan mayornan di alumnonan, pa fundacionnan, dus empleadonan di fundacionnan, pa empleado publiconan tambe, pa bin cu full botin, y tambe pa empleadonan di sector priva na un prijs special. Kiermen esunnan cu nomber por meta gratis, pa empleado di sector priva, nos tin un prijs special. Y pa e anochinan, cu tin dos presentacion riba 2, riba 5 cu 6 di juli, nos lo tin, con ta bisa, presentacion general pa cual mester cumpra un carchi. Capitan ta mascota di Copa America 2024 y faltando solamente 4 dia pa bala cuminsa lora, Capitan ta cla pa anima tur ekipo, mirones y fanatico di continente. Pa e aña aki, Conmebol a scoge un aguila pa representa e torneo y tin un motibo atras. E Copa America bo ta wak na Telearuba y scucha na Magic FM. 16 seleccion, 4 grupo, tur cu e mesun soño, ta campeon di America, na caminda pa Copa America 2024. Capitan, e mascota cu lo bira icono di 48 edicion di torneo mas antiguo y mas emocionante di continente. Ta un aguila cu ta representa libertad, e pasion y e spirito dominante cu ta caracterisa tur seleccion participando. Loke a inspira pa scoge un aguila pa e mascota di Copa America 2024 a nace door di e simbolo cu e animal mahestuoso aki ta significa den diferente cultura di America. E ta ilustra forsa, corahe y excelencia. Y televidente, prome cu nos conclui cu mas informativo, nos ta pasa pa Ivan, pa nos loke ta trata e situacion di tempo pa awe. Nos tempo ta un presentacion di The Specialist, situa na Cayena Mall. Informacion di meteo valido pa awe diabierna 16, 17 di, perdon, awe dialuna 17 di juni ta como lo siguiente. Na e momento aki, nos tin informacion cu area grandi di calor cu ta moviendo rond riba nos costa di Yucatán, tin un Golfo di Mexico, ta pronostica cu e sistema aki lo tin 50% pa bira un depresion tropical den proximo 48 ora y 70% chance cu e forma di un tormenta tropical durante e proximo 7 dia. Tin un area marca di color geel, cu nos ta na e momento aki, riba Lama Atlantico, entre Florida y isla di Bahamas, cu ta pronostica un chance chikito pa bira y forma un ola tropical of un area di presion abou, algun 100 mia pa nort pa bou di Bahamas. Pa loke ta nos region local y pronostico, biento pa awe dialuna ta keda generalmente for di pariba cu forsa di biento entre 25 pa 32 km pa ora. Durante dia por sinti rafaga di biento cu ta bay te 43 km pa ora. Pa mañan diamars biento ta un poco mas duro cu awe. Nos tempo, awe ta nubla, te parcialmente nubla, na e momento aki un poco solo y ta calor. Nivel di humedat den nos region ta poko abou na e momento aki i ta stroba e desaroyo di nubinan ku por produsí yobida. Sin embargo, tin un ola tropikal ku ta drenta Karibe na e parti pariba di Trinidad ku ta moviendo direkshon pabou i lo pasa den nos region durante oranan di awe e djaluna mas lat te ku mañan mainta djamars i e lo trese poko humedat den nos área. Esaki lo produsí un yobida pasahero te breve den oranan di djamars mardugá pa mañan mainta. Mayoria di e tempu aki ta riba Venezuela. Temperatura na e momento aki ta di 29 grado, den oranan di merdia e ta subi entre 33 grado en anochi e ta baha pa 28, den oranan di merdia e sensacion di calor por ta rond di 40 grado. E situacion general, e ola tropical cu ta moviendo den e parti ariba den Caribe lo trece humedad pa nos region. Pa e motibo aki, anke e chens ta minimal, por spera localmente un yubida leve y ta varia di localidad. Mientras tanto, e stof fini di Sahara lo sigui molestia awe djaluna, mañan djamars e ta bira hopi mas menos y e ta bolbe bek pa djarason caminda e lo sigui durante henter e siman. Condicion di lama na costa zuid ta trankil te modera cu olanan entre dos cu tres pia, na costa rond di nos hotelnan chikito te rond di Westpunt localmente ta bruto cu olanan entre cuatro cu cinco pia. Solo ta baha awe e djaluna, seis minuut pasá di shete, i ta sali bèk maña mainta, dia sinku minuut pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Manera ku nos a bisa, awe nos tin un nos mainta spesial. Detaye di tur esaki djis ora nos ta bèk. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e. Tur mana laira, Satan semper creando. Deporte y enseñanza, Satan aportando. Cultura p'e futuro, Satan conservando. Isla cu tecnologia, Satan semper innovando. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, aho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. E gran bataya continental a cuminsa. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanaticonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é a traves di Telearuba, Canal 13. Y nos ta back pa nos continua cu e programa, sperando cu bo tin un dushi mainta, bon siman pa nos tur. Y naturalmente esnan cu ta na trabao, esnan cu ta na cas, nos nos pensionadonan cu ta na cas tambe, nos kier a desea cada un un feliz dia awe y bon bini den e programa aki. Nos a cuminsa cu nos invitadonan special cu nos ta bay combersa cu nan y awe nos tin guestnan internacional cu ta aki na Aruba pasobra nan tin un motibo hopi special ta aki nan. Mi a caba di ser reconoci cu Lyndon Lewis, Lyndon, y tambe Anton Alhar cu ta akinan di e Western University di Ontario. Pakico ta aki, nan ta akinan? Nos ta bay scucha di nan un momento. Let's start with you. Good okay. morning and welcome to Aruba. Good morning and thank you for having me. Always a pleasure and also to Mr. Lewis. Thanks for being here. Tell me a little bit of what are you doing now on this beautiful island? To begin, I am originally from Trinidad. I live in Canada now. I am a professor emeritus of sociology of the Caribbean and Latin America. That was my career for over 40 years. I am on your beautiful island to talk about political sociology. I will be looking at the big question of democracy, and I will use the United States and Donald Trump as my point of departure. Why? Why? Why is that? Why, Why not? Yeah, that's a good question. Why not? Yeah. And I will talk a little bit about the perversion of democracy in the context of the United States, of Canada, where I live, and I wonder aloud, since we in the Caribbean are always told that we should be democratic like our former colonial masters, Britain, France, Netherlands, and these so other. And I often wonder, how could we seek to emulate those who were so brutal in their domination of us, those who were the architects of slavery and forced indentured servitude? And so, why should we aspire to them as our models for tomorrow? That's very nice to hear that. And let's see, what can you say about this, Mr. Lyndon? I was invited here to talk to, one, to talk to graduate students who are going through the process of their studies. But if I could follow Anton a bit, I am originally from Guyana. I was born in Guyana, but I grew up in Barbados. And I've now been living in the United States for longer than I've lived in either of those two places. Wow. So I'm sort of very international in that regard. I am talking about two sort of related areas. One, I'm talking about the question of sovereignty, which is a sort of political category that countries go through. And depending on who you are, it could either be considered imaginary or real. And I want to use that as a basis for talking about my latest book, which is on Forbes Burnham, who was the first executive president of Guyana. So I've written a biography of Burnham, and so I'm talking about his life and his experience and his political career. What can we learn from you at this moment? About the life Yes, of Burnham? You, yeah. It is not such a unique experience in the sense that there are lots of leaders in the Caribbean with a somewhat of an authoritarian personality and an authoritarian administration. And what we can learn is looking at the examples and the experiences of places like Guyana, places like Grenada, places like other parts of the Caribbean, and decide whether we want to continue down that road or whether we want to hold people more accountable. Because anytime there's an authoritarian leader, what we have to look at is both the leader himself or herself and the followers. And we have to be able to hold the people accountable. And so the idea is to look at some of these other experiences that you've had in the Caribbean and see if you want to sidestep some of the mistakes and some of the problems that have emerged in those places. Going back to Mr. Anton, Aruba is a very beautiful island, a small little island compared to Trinidad and, of course, of Canada. How does Aruba play a role in all what you are doing and studying? That is a complex question for a number of reasons. What I admire about Aruba and the Netherlands Antilles in Antilles, general okay. is the fact that so many people in the populations are multilingual. And it is not just that they have facility with different languages, but every time you learn a new language, you have a wider horizon opened up to you for knowledge. I grew up in a context where I could speak French and Spanish and so on. And as a child, it only opened up to me other fairy tales, other imaginations, and so on. And once you expand that imagination, you don't know where you will end. I am fond of saying, when you lack an imagination, you can't begin to imagine what you lack. And I will tie that to my concerns with democracy and people's thinking, because one of the themes that will underlie my comments is that you cannot have a proper functioning democracy when there is schooled illiteracy widely in the population, widely disseminated. So in Aruba, I love all of it, much like the rest of the Caribbean. My PhD dissertation some 45 years ago was on Cuba. So I was able to go from Trinidad intellectually to Cuba. From Cuba, I did work on Haiti and so on, looking at the language groups. And then I come here and I know a little bit of Papiamento and try to negotiate my way. I listened to your first presentation this morning, and I can pick up some of Pick the up some, yeah. some of the things. And I know you were not talking about me, but you were talking about Professor Lewis. But Aruba That's good. is wonderful, and one of the things that I want to say is only an uneducated mind will say they're all Caribbean, therefore they're all alike. The French, the Dutch, the Spanish, the English, etc., Caribbeans, neighbors, but they're not culturally the same. And similarly, within Aruba or within the Dutch, they're not all the same. So again, because of my quest to spread literacy about democracy, but other things, I am really delighted to celebrate the unity in our diversity. Now you are traveling around the Caribbean and you are visiting the other parts of the Netherlands, the Netherlands Kingdom. Do you see it different? Do you feel it's different how they see the whole picture of what you are seeing here in Aruba? Till now? I would imagine, as a political sociologist, the Netherlands, Antilles, is made up of countries that are independent, like Aruba, those that they have some kind of associate status, and those that are completely colonial. And this is going to be reflected in the sensibilities of the peoples and their political decisions, their choices, and maybe their quotidian lives, their everyday lives, will be reflected in that. And I am a good friend of Gert Oostindie, one of the premier scholars of the Netherlands on the Netherlands Antilles. And Gert wrote once about upside-down decolonization in the Dutch Caribbean and the way in which we in the English Caribbean couldn't wait to get rid of our English colonizers. And many parts of the Netherlands Antilles, they're saying, no, no, we don't want to give up yet. We live a very much enhanced life as part of the colonial or kingdom. And in that regard, it is upside down, where the many of the people, some of the people, are indeed saying, please don't leave us alone. And that is just throwing the colonial masters into disarray. They can't understand why in this age of sovereignty, independence, and such things, some people are still clamoring to be part of the kingdom. But I think that this is one of the peculiarities of the Dutch Caribbean, that they haven't gone full force in trying to separate themselves from the former colonial masters. And there's still a lot that they think they can learn and they can benefit from. And so it is also an opportunity for a different path towards this notion of autonomy. right? Um, because they, they have the experience of the, the English-speaking Caribbean, and they can look and see what, what they've done well and what they've done correctly. And they can say, well, th these, these we want to emulate, but we also want to, to chart uh, a, a, different kind of path. And I think that this is one of the things that, they, um, that you get with the, the Dutch Caribbean. And so I, I don't know that, um, that sovereignty is exactly played out in okay. the same way in the Dutch Caribbean as it is in the English-speaking Caribbean. In the English-speaking Caribbean, it is, um, it is one of those goals that you want to achieve, or at least you think you want to achieve. And there's also a, um, an exaggeration of what it really means, mm -hmm. right? Um, but I don't think that that is exactly the same way in the, in the Dutch Caribbean, and, and to some extent in the Hispanic Caribbean as well, because we, we, have Puerto Rico and. and uh, I, I, think that, that, just one quick, um, a wonderful statement that was once made by Fidel Castro that encapsulates the idea when Fidel said, En el Caribe podemos ser unidos sin ser unánimes. We can be united without being unanimous in agreement about in agreement. everything. Yeah. And I think that statement from the Comandante, uh, not the comrade leader that he wrote the book about, Burnham, but Comandante Fidel Castro, will um, encapsulate very well the idea. No wonder you did a thesis about Cuba. That's a good one. Listen, uh, how can we learn more about what you are doing? Uh, do we have gonna have a lecture, uh, a presentation? Well, there are two things. One is, and, and uh, forgive the shameful plug, but one of the things is that I have written a book that has been published in, um, in, in January of this year uh, about the life and times of Forbes Burnham, who was the president of, of Guyana. So that's available, and it will be available in the museum, I think it is, right? Um, and we're doing a, a, set of sessions, including a public, uh, a public um, session for people to come in and, and, listen to some of the issues that we're dealing with. And so uh, Professor Alahar and Professor um, Trotz. Trotz and I will be addressing those issues, and the, the, the public is welcome to attend. Very nice, Mr. Lewis. On, on that, uh, my um, presentation is titled, um, the title I chose from a statement that was attributed to a former British Prime Minister, Benjamin Disraeli, who, when confronted with his declining numbers in the polls, said there are three types of lies lies, damned lies, and statistics. Yeah. And my paper is titled Lies, Damned Lies, and Democracy. All about democracy. Thank you very much. I say the welcome to a, of a beautiful island, Aruba, and uh, hope you have the best of success and bring good memories uh, back to where you are from now. At the moment, you are in Canada? Yes. You're in Canada and you are in also the in the States. Yeah, yeah. Thank you so much. Thank and uh, hope to have an opportunity to talk again with you guys. Thank you, Thank very, you very much. much. Ku esaki nos ta sera di biaha, nos ta bai pa Rosetta, pasobra mainta ta un momento pa bai un poko ku gimnastiek, pa asina aki nos rek e muskulonan di un fin di siman dushi ku a kabi pasa. Nos ta bek ku bo despues di Rosetta. Very interesting. Welcome un bia mas den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi tin mi studio na Dakota Shopping Paradise, local 31. Y awe mi ta bay siña boso un workout cu bo por haci. Punches, bo sa punches di ki Tae Bo? Bo sa? Bo ta corda esey? Y e masha easy cu bo por haci na cas. Importante ta cu bo mester di un muziek, pone bo muziek, algun tiki upbeat pa bo por echt, bo sa, punch, punch, punch. Ok? Con nos ta bay cuminsa? Para confortabel, no stijf, no, comfortable, dus dobla bo rudianan un tiki cu bo por jump, bula, draai, ya? Y nos ta bay haci tres movement, anto despues nos ta combine. Ok? Not difficult, hopi facil. Ok, ki nos ta bay haci? E prome cos ta e punches. Punch dilanti. Awor no djis dal bo man asina, no. Para recht, pecho ariba, abs tight. Guard, paso bo mes sa bon ke pa nan dal bo, ya? Pone bo mannan aki y bo ta bay punch. Mi ta mustra di banda, ora cu bo punch, draai bo man bin bek, so. Ya? Easy, easy, nada complica. We're gonna start, nos ta bay haci dos bia ocho, ok? Punches, go! Uno, dos, tres y cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas, ban p'e, ocho, shete, seis, cinco, cuatro y tres, dos y uno. Esey ta e prome. Got it? Ok, nos ta bay pa e di dos. E di dos nos ta yama nan hook. Ya, bo ta bay dale ke elleboog, pap, pap. Ok, so nos ta bay draai. Bo por draai bo pia tambe si bo ke. Si bo no ke, si e no ta bay, djis e ban. Yes? Of si no bo ta draai hunto ke pia. Are you ready? Atrobe dos bia ocho, comfortable, and we go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Ocho mas. Shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Got that one? Ok, e di tres ta cu nos ta bay hisa nos pia. Ok, dus bo ta bay cu bo mannan ariba y uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Ban, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Yes? Easy, toch? Dus nos ta bay inclui tur tres den e workout y no e ta bay cuminsa asina aki. Nos ta bay cuminsa. Yes? Ready and go. Punches. Ocho, go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Awor e hook. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. E pia. Come on. Up. Tres, dos, uno and that's it. Dus bo ta combina e tresnan aki hunto y bo tin un workout eynan na cas. Bo ta ripitiele e cantidad di bianan cu abo ta desea. Pone bo muziek, have fun. Hey, importante ora nos ta haci movicion, e mester ta fun. Fo'i ora bira hopi saai, bo sa e ta dificil den bo mente, e ta haci e mas moeilijk pa bo por start up bo movicion. Dus, make it simple, fun, fun, fun. Ok, esaki tabata bo workout pa awe. Nos ta topa otro bek next time. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. For di 20 di juni lo bo ta testigo di curashi y pasion. Dieseis pais di America lo uni cu un soño comun. Copa America 2024 na Telearuba. Ami ta Brasil. Atencion! Aki cu Gotito! Bo kier sa con ta traha awa y produci coriente? Of con awa ta yega te na bo kranchi? Bishita web su Open Dag djadomingo 23 di juni. Web su team dinamico lo splica y demostra y bo por subi bus pa mini tour den planta. Bar y cushina ta den mannan di organisacionnan social. Bini una mini tour na web su Open Dag 23 di juni di nuebe or pa dos or. The power. power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Di futbol, basketbol, volleyball, imagina bo mes tin binti, trinta mil hende rond ta wak bo un e wega aki. Ta un cabayero na unda mester ta y si mi mester ta ta mala mucha tambe. Un dia ora mi caba mi ke duna bek pasobra nos tin hopi di ofrece pero tin hopi cosnan cu ta bayendo dwars. Di el a muri ta momento hopi dificil pa mi. Yahweh, no t'ei mas. Danki pa acompaña nos den nos mainta. Nos ta asina agradecido cu abo tambe semper ta cu nos. No lubida, nos edicionnan ta riba YouTube. Bo por wak nan anytime cu bo kier. Cada un di nos transmisionnan ta keda ey riba pa bo disfruta di nan. YouTube Telearuba. Eynan bo ta haya nos mainta bao di cualkier fecha cu kisas bo kier wak un di nan cu bo no a wak e full. Bai, bo ta wak trankilamente unda ku bo por ta. Na e momentonan aki manera ku Ivana bin ta menshoná di tempran kaba awe nos tin un edishon spesial. Edishon spesial akinan ta na kaminda tambe pa fakansi ku ta bai drenta dentro di poko ku muchanan ta bai ta selebrando ku tin bo sa nan hasi nan bèst, ta bai tin e dia libernan, e fakansi ku nan rùst, pero ku esaki tambe ta bini hopi kosnan ku nos tin tene kuenta kuné. Edishon spesial aki ta danki na Wit Kruis un kolaborashon tambe ku Monique kual a Sa di indiká nos tambe hendenan awe ideal pa nos papia kon nos ta traha preventivo. Ami ta kere den preventivo i no ora mas nos ta bisa e baka hoga anto e ora nos ti traha riba e situashon vooral e parti di nos tienernan kinan na Aruba i e parti di sifranan ku lamentablemente nos bo tapa e solo ku un dede pero sifranan di embaraso tambe a bai alto, malesanan kontagioso, istorianan ku mi no kier a tende pero mi mester a tende di kosnan ku ta pasa den área hotelero. ku hóbennan ta bai den e parti prostitushon ta alarmante. Mi no a bai ainda na e parti formashon di gang, arma, etsetera, etsetera. Anto tur e kosnan aki hopi bes ta pasa ora ku e mucha tin hopi tempu liber. P'esei awe nos ta kombersá ku esnan ku tambe ta parti di edishon spesial awe James, danki pa kompañá mi Telefon Hubentud ta un di esnan ku ta haya e tantísimo, e mayoria yamada di hóbennan ku tin asina hopi pregunta i asta kisas mester ayudo. Felis mainta. Bon dia, un biaha mas masha danki mes pa e oportunidat. Danki tambe na Wit Gele Kruis pa e invitashon tambe. Inderdat nos ta akinan pa asina ki por duna informashon primeramente di kiko ta e trabou ku nos ta hasiendo pa asina aki por sostene den e kaso aki e mucha e hóben pero tambe sigur e mayor. Nos ta tentando inderdat den un temporada di vakansi ku ta biniendo despues di Asina hopi energia ku nos mucha ku nos hopi na dediká den loke ta na edukashon, ku nan ta bai enjoy wak un fakansi, pero inderdat mene ku Xiomara bisa e tin su risikonan kuné, anto komo mayor e ta importante tambe pa sa kiko ta e kosnan ku mayor tin ku bai lèt òp na dje. Esaki ta lokual ku bosonan ta registrá tambe di hopi aña kaba boso ta eksistí, James. Kiko tur ta e preokupashonnan, kiko tur ta e, mi ta bisa e tòp sinku, te asta dies kisas tin mas, pero di e kosnan ku mas ta bin dilanti seke hóbennan. Sigur. Ku ta tormentá nan, ku ta un preokupashon pa nan, òf ku nan tin, mi ta bisa nan ta nieuwsgierig pa sa. Sigur. Si mi tuma por ehèmpel, si mi kohe datosnan di binti binti tres, pa aña skaba inderdat 25 aña en total, ku nos ta tuma na fin di aña loke ta e tòp sinku di e motibunan pakiko nos ta den kontakto ku e mucha ku e hóben. Nos tin diferente manera pa ta den kontakto ku nan, primeramente e telefon, email i tambe chat. tambe via di nos website, pero tambe durante di loke nos ta yama un tres un outreach, ku ta tur e lezing, workshop i proyektonan ku nos ta hasi, kaminda ku tin tur mucha hóbennan ta bishita un aktividat. Nos pensa asina aki por ehèmpel riba un skol, riba un klup deportivo, scouting en dergelike. Anto na fin di aña nos ta mira e ora ei kiko ta tur e motibonan pakiko nos tabata den kontakto ku nan. Si mi mira bèk na 2023. Riba number un ta hopi bia informashon. E mucha ku hóben buskando informashon. Informashon bo por pensa tambe informashon di un otro organisashon. Den kaso aki, si mi tuma bèk aña pasá, nos a papia hopi riba loke ta mental health, ta un di e motibonan pakiko nan ta buska informashon, pero tambe otro organisashonnan den e kaso di, ban bisa manera edukashon seksual tambe. Sigui riba number dos, bo ta tin loke ta violensia, ku a presentá basta haltu tambe, i esaki pa 25 aña semper tabata den nos top 5 tambe. Pasobra bo bai, bo ta bezig ku mucha ku hóben den skol, por ehèmpel, bo ta mira ku violensia ta algu basta ankrá te den wòrtel di nos komunidat, i den kombersashon ku nan bo ta mira esaki ta bin bèk dilanti. Tambe bo ta tin loke ta e situashon na kas, esaki bo por pensa riba e regla na kas, pero diskushon entre mayornan na mes, pero tambe mayor ku yu. Tambe ta e riba number tres tabata presentando na e momento ei. Pero tambe e hóben ku ta tuma kontakto ku nos pero ta keda ketu. Hopi bia e ta e persona ku tin un pregunta, tin un preokupashon, tin un problema, pero e no ta durf ainda. El a tuma e stap si, pero bo ta skucha ku tin un persona, pero e no ta kla pa komuniká ku bo. Ta informashon n'e momento ei pa asina ki por inform'é di kon nos ta traha i ku na momento ku e ta klar pa tuma kontakto, e por tuma kontakto bèk ku nos. Anto asina ki nos ta mira kiko tur ta anda bou di nos mucha ku nos hóbennan. Esaki ta duna nos e ora ei un indikashon di kiko ta bibando. Anto asina ki bo ta krea atrobe loke ta lezingworkshop i proyekto nobo pa bo por drenta i preventivamente purba di evitá ku e ta bira un problema grandi. Nos tin ku kòrda nos hóbennan i nos muchanan ta hopi mas online awor aki. So, si ántes nos tabata kompará nos mes ku nos friendsnan, ku nos familiarnan, ku e muchanan den nos klas, e mucha ku e hóben djawendia ta mira su mes i e ta kompará su mes ku mucha ku un hóben ku ta biba na Merka, ku ta biba na Hulanda, ku ta biba na China. Segun e loke ta mira nan ta hasi, e tambe por hasi. Anto, dor ku hopi bia bo no tin un kombersashon na kas, bo no tin komunikashon, bo no tin un relashon sano, e ta pone ku e mucha ku e hóben tambe ta keda ketu, e no ta ekspresá esaki na kas, pa asina ke por haña mihó guia di su mayor, por ehèmpel. Anto e ta bai purba di hasi esaki. Kòrda ku e mucha ku e hóben, foral den edat di diestres pa diesshete aña, e ta den desaroyo di su mente, su mente ta desaroyando i hopi bia den edat aki e no por mira risiko di e stapnan ku e ta bai tuma. Anto tur esaki ta hunga su ròl, ban bisa asina aki. Anto James, den esaki, por ehèmpel, vakansi ta den drenta i nos ta ta kier a trese puntonan aki dilanti pa mayornan, pa edukadornan, tur e hendenan. Ami ta bisa e ta tuma un komunidat pa lanta mucha, semper mi ta bisa esei. Entonces no ta un tarea di un grupo so, e ta un tarea di nos tur. Korekto. Den e vakansi kinan bosonan ta available, bosonan ta bai tini boso ekspertonan tras di telefoonnan, kon tur nan por komuniká awendia ku bosonan? Nou, nos tin, mene ku Makai bisa ora tin diferente instrumento. Esun mas konosí ta e telefon un tres un. Bo tin loke ta email, bo tin e chat. Si mi duna bo un voorbeeld, aktualmente nos ta den e ultimo dos simannan bishitando tur e basisschoolnan kinan na Aruba. Den binti minuut di tempu nos ta duna e mucha informashon di e pakiko tur nos ta ei. Pakiko tur nan por komuniká ku nos. Den esaki nan ta wòrdu informá ku e liña òf tur e servisionan ta kompletamente anónimo, por ehèmpel. Esei kier men ku na momento ke tuma kontakto ku nos, nos no por mira e number di telefòn, nos no por saka for ku adrès, no ta puntra nòmber, no ta puntra fam. Na momento ku nos ta bezig ku e mucha den kombersashon, E ta e netwerk ta importante, dus e ta wòrdu dirigí bèk na un mayor pa asina aki buska un solushon. Nos mucha nos hóbennan hopi bia tin deskonfiansa, anto nos ta purba di krea konfiansa aki bèk na kas, ban bisa asina aki, ku nan por konfia nan mayornan, ku ta un wela por ehèmpel, ku ta un welo, ku ta un omo, ku ta e mayor mes, pa asina aki yega na un solushon. Banda di esaki tambe den ful e temporada di fakansi nos no ta para keto, hopi campsnan ku a aserká nos kaba pa duna sigui duna informashon aki. Algo otro ku nos ta hasiendo den temporada di fakansi ta, en total nos tin ongeveer seis aña ta hasié, nos ta bishita diferente barionan. Nos ta pasa kas pa kas duna e mayor informashon di e pakiko nos ta ei. Hopi bia bo tin mes persepsi di pakiko telefon pa hubentut un tresun ta ei. Na e momento ei nos ta duna nan informashon kompletamente pasobra nos sa ku e ta un tarea di nos tur huntu. E mucha ku ta lanta wor aki den un bario na San Nicolas, e ta bai ta den kontakto ku tur otro mucha i hóben ku ta na Noord, na Oranjestad. Dus e ta importante pa komo komunidat nos tuma esaki na serio i yuda otro, sostené otro. Nos sa ku mayor, por ehèmpel, tine basta duro, tur dos kabes awor aki ta laborá. Esei ta pone ku nos mucha i nos hóben ta bin keda momentonan sin supervishon. Na e momentonan ei ta hopi importante ku komo mayor bo sa. Tin un organisashon ku mi yu na momento ku ami no ta ei p'e, mi mes por bisa mi yu por ehèmpel tuma kontakto ku nan. Nau, esei ta maneranan ku nos ta keda duna informashon den e temporada aki. Djasabra último nos tabatin loke nos ta yama Deskundigheidsbevorderingdag, ta un dia grandi di training ku ta kuminsá for di mainta kaba te tardi. Bo ta keda ekipá, prepará e profeshonalnan di nos ku ta sinta tras di telefòn, ku ta nos mentoranan. Dus nos abri tur dia, for di djaluna te ku djadumingu. Mi nem a bisa banda di loke ta e telefòn ku ta esun mas konosí, pero tambe durante di fakansi nos ta den campsnan, nos ta bishitá barionan, en total diesun bario ku nos ta bishitá, pa asina aki duna e mayor informashon di pakiko nos ta ei, pa ki momento e mucha e hóben por tuma kontakto ku nos i nan por ta gerust ku nos uiteindelijk ta dirigí e mucha e hóben bèk serka nan. Esei ta importante ku mayornan mester sa ku boso ta para banda di nan, no kontra di nan. Informashon kisas ku e mucha por haya riba kaya òf di un mal amistat, pasobra hopi bes nan ta bai nèt na hende ku no ta adekuado pa duna nan e kontesta di nan pregunta. I Telefon Hubentud su hendenan ta wòrdu getrain pa asina aki por kontestá nan, por dirigí nan, por yuda nan. I e e promé dos puntonan ku bo a menshoná, e tòp un i dos, ta hopi importante. Parti seksualidat, ku nos a kai papia riba dje na komienso mi a menshoná esaki, i di dos ta mental health, James. E ta hopi importante pa nos duna tur dos atenshon, paso nos ta wak den nos komunidat ku nos hóbennan mester hopi atenshon, James. Di tur dos e bandanan akinan. I nos no por bira lomba bisa nos no ta deal ku e problema akinan, òf bo ta muchu chikito pa mi papia ku bo di seksualidat, òf ke mishi bo ku bisa mi ku bo ta depresivo pasobra bo ta muchu yòn. No ta eksistí tal kos mas. E ta komprobá den e pandemia ku e sifranan di salud mental di esnan mas afektá tabata e hóbennan. Ke nos tin ku buska e ayuda, James. I por si akaso, no, e mayornan ku ta bisa no, nan no kier buska e ayuda pasobra ta mucha nan ta kere mi ke kos ke no ta e kontesta ideal ni aktitut pa tuma akshon. Pasobra ta nèt e ora ei bo ta neglishando un problema ku por kaba den algu fatal. Ke men e ta bon pa laga e mucha komo mayor instruí nan. Mami no ta ei, papi no ta ei, oma, opa, niun hende no ta ei, Check ku telefon pa hubentud si acaso no tin un adulto pa papia ku bo. Korekto. Na momento ku inderdat meneer ku bisa no, nos sa e mayor ta laborando, nos sa ke supervision bou di nos mucha i nos hobennan, no tur ora e tei. E mayor ku ta laborando, ke mucha ta keda su so, por ehempel, te ku un ora di diesunor di anochi, por ehempel. E mucha di diesdos aña ku ta yamando pasobra e ta kushinando pa su ruman di sinku aña, por ehempel. Despues bo ta puntra bo mes kon safe esaki ta, por ehempel, no. Komo mayor ta importante pa bo sa. Nos ta ei pa sostené bo, nos ta komo un aliado den esaki, nos sa e importansia di unu edukashon. Edukashon ta primeramente hopi amor, ta dunamentu di amor, pero tambe di mes ta pone reglanan den bo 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 famia. Esaki ta hopi importante. Banda di esaki mi neka ora menshoná E ta temanan ku ta hopi importante pa na kas nos kombersá ku nos yunan. Na momento ku nos no hasi esaki, tin un hende for ta pará ta warda pa kombersá e tema aki ku nan. Wereldwijd, ku nos partnernan internashonal nos ta mirando ku mental health por ehèmpel ta un di e kosnan ku por dirigí un djis aki pa bira un volgende pandemia di loke ta salud. Anto nos ta analisando esaki hopi bon. Pero banda di mental health tuurlijk ta seksualidat tambe. Na Aruba hopi biaha nos ta papia di seksualidat òf edukashon seksual. E pensamentu ta ke organisashonnan ku ta trata ku esaki, ku na Aruba bo tin organisashon spesialisá pa ku esaki, Wit Gele Kruis por ehèmpel ta un. E ta basá riba e mucha su nivel, e ta basá riba loke ta norma i balor, e ta basá riba loke ta konosimentu di bo mes. Nos ta haña nos na momento ku e mucha no haña loke ta edukashon seksual ku ta na kas òf por ehèmpel for di un organisashon, a nos haña nos ku e mucha ku a parti un potret di dje pa un persona ku a bis'é si bo mes si mami bo ta manda mi un potret anto despues e ta hañ'é su mes den e problema. Nos ke evitá esaki. Esaki ta bin juist door di por ehèmpel edukashon seksual ku ta wòrdu duna nos muchanan ku ta na skol òf por ehèmpel na kas for di mayornan. E ta asina importante. E e e supervishon aki ta asina importante foral den temporada di fakansi ku ta biniendo awor aki. E ta importante pa komo mayor Bo pone, ban yama asina aki, un programa di momento ku bo no tei na kas, kiko tur bo yu ta bai hasi, kiko tur e tin ku hasi. Zòrg pa tin supervishon di adulto. Nos sa ku, por ehèmpel, bo tin sektornan den nos komunidat ku e mayor ku ta trahando ku no por mira su telefòn un ratu, paso masha maklik e por pèrdè su trabou dor di esei. No, esei kier men esei ta e mayor ku no por tin un komunikashon durante dia ku e mucha, por ehèmpel. Zòrg pa tin un adulto ku por yuda den esaki. Pero tambe meneer Van Kay bisa. Pone un programa den otro pa ke mucha. Despues ku bini, mira, revisá ke mucha kiko tur a tuma lugar awe. Ta kosnan importante, stimulá loke ta kombersashon na kas, stimulá e konfiansa ku nos yunan por bin seka nos. Nos ta den tur skolnan na Aruba i nos ta mira ku e deskonfiansa ta ei. Nos ta mira ke mucha ke hóben tin kosnan di papia, e tin problema pero e no ta durf di komuniká esaki. Nos ta, di nos parti nos ta duna loke ta e indikashon di e importansia di kombersá esaki na kas ku bo mayornan, na momento ku esaki no por, ku nan no ta durf por ehèmpel òf nan tin miedu ku tin un dosente na skol pa bo komuniká esaki. Pero e mucha tambe ta bira bisa nos, nou, mi sa ku si e dosente sa, mi mayornan tambe sa. Nou, na e momento nan ta haña informashon di, por ehèmpel, tur e servisionan ku nos por duna nan, anto asina ki nos ta dirigí nan bèk den e kaso aki pa nan mayornan. I pa kuida nan tambe, James. E importante den esaki, manera mi a menshoná, nos ke traha preventivo i no kurativo. Ami ta kere den prevenshon i ta p'esei edishon sosial ei awe nos a ponele aki pasobra nos ke pa ei mes unda e problema ta nos trata e problema awe. Promé ku fakansi habri i manera James a menshoná, traha un programa. Mi sa ku hopi mayor ta asta bisa, ya, mi no por bai hinkia den kèmp paso plaka no tin muchu, nos ta kome den situashon finansiero tambe, pero si bo por traha un programa, awendia tin siena hopi konan kreativo ku e hóben òf e mucha por hasi, boi un supervishon si. Esei si semper mi ta bisa, si e mucha no tin edat pa ta su so na kas, no lag'é su so. E mester ta ku un hende ku ta konfiabel, ku bo ta kere ku ta bai kuida bo yu, pa e por keda ku nele. I atrobe, no ta tur kos ta plaka awendia, James. E atenshon, e amor ku bo duna bo yu, bo skuch'el, esei ta hopi mas ku plaka. James, mi ke gradisí bo pa awe ta huntu ku nos i ta parti di e edishon sosial akinan komo Telefon pa Hubentud, no? 25 aña ta e oido di nos muchanan, di nos hobennan, ora nos no por papia ku nan, a nan ta ei pa yuda nos. Hopi danki, James. Masha danki. Bueno, pa awor aki nos e pasa pa nos psicologa di cas, Mitzi Willems, aki rato, ora nos ta bek nos ta sigui mas den edicion special aki na Na Caminda pa Vakantie, con pa nos preveni cu nos muchanan ta bay den mal caminda, shownan. Aki rato. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe mi ke trese un tema Ful diferente di locual ta psicologia, pero cu ta tambe parti di nos bida y tambe tin cu ber den e parte di psicologia, pero mas tanto den nos bida diario. Kico t'e cosnan cu nos tin rond di nos, of con nos ta wak nan, of con nos por wak nos mes. E biaha aki mi kier pone e tema di e pelicula di bo bida. Bo por tin un pelicula cu drama, Bo por tin un pelicula cu accion, bo por tin un pelicula cu comedy, of bo por haci bo mes un pelicula con abo ta desea. Dus den e tema aki mi kier trece con nos por caba e pelicula di sufrimento, di locual ta e sufrimento diario, con nos mes por cambia e chip ey of e switch ey. Generalmente den tur e aspecto di locual ta nos bida, nos por wak cu Un, si nos ta artista di esaki, nos por hasi e pelicula cu nos kier. Si nos ta parti protagonico, tambe nos ta hasi locual nos ta desea den nos pelicula. E tin cu ber cu bo manifestacion, con bo con bo ta manifesta e na unda bo kier wak bo mes. Y hopi biaha nos ta bisa, por ehempel, Si nos ta den e drama di sufrimiento constante y si bo no ta desea di cambia esaki of sa con pa cambia esaki, semper lo bo keda den e mesun sufrimento di locual ta e pelicula ey di bo bida. E ta keda na abo kico bo kier. E tema aki ta un tema un hopi mas largo y cu poco poco lo mi sigui splica un tiki mas dilanti den e otro segmentonan. Tene cuenta un cos importante, e ta nos bida, E ta un película di nos bida. Pero no solamente esei, sino tambe con nos por haci e película ei, con nos kier haci esaki. Nos kier hinca drama den dje? Tal bai. Nos kier hinca comedy? E ta keda na un choice di bo kico bo ta desea. Semper tene na cuenta cu ora nos ta bibando den e exito di nos bida, nos mester sa cu Cambiando e pelicula di e bida ey, nos por ta mas miho y saludabel mentalmente. Y mas dilanti lo mi splica con nos por haci esaki. Un biaha mas danki den nos segmento Balans di Bida. Y nos ta back pa nos continua cu e programa, sperando cu bo ta gosta di dje. Awe nos tin un programa special cu nos ta dedica hopi riba diferente cosnan cu ta andando den nos comunidad, especialmente den e parti social. Hunto cu mi mi tin Monique. Con ta bay, Monique? Bon, danki. Monique ta den presentacion, representacion di Wit Gele Kruis cu ta hunto cu nos, mescos cu e otro organisacionnan cu lo bo tende durante curso di e programa aki. Caminda tin hopi temanan di preocupante cu nos mester tog papia over di nan. Monique, e tema a, temanan cu tin no ta temanan dushi pa papia di nan, pero tog mester añadi cu nan tey. Sí, sigur cu sí, un feliz mainta y sigur nos ta contento cu e programa ta dedica na nos muchanan y nos hobennan, mirando cu vakantie ta drentando y tog cu nos tin cu pone un tiki atencion ariba e parti aki. Pakico? Pasobra si nos papia di cifrasnan di embarazo hubenil di Wit Gele Kruis, nos tin dos aña caba cu nos ta registra cu muchanan cu ta e cantidad di embarazo luna di april ta halto y ora nos ta bay bek ta luna ta periodo di sorry di vakantie y enanan ta unda cu nos a pone Atencion e aña kinana ariba e parti kinana unda cu nos ta bin cu nos mensahenan, nos ta bin splica di e problematiconan ki con un mayornan por señala y kico nan por haci pa yena e vakantie si mayornan no ta bay vakantie cu nan yunan. Bo sa no, bo ta keda asombrá cu bo ta scucha cada seizoen of cada periodo tin algo. Temporada di carnaval tin algo. Awor periodo di vakantie tin algo cu mester pone atencion. Anto Nos ta bosa ta unda e rabo de porco ta krul, bo di bisa. Tin un fout un caminda, dicon nos ta haña nos den e situacionnan aki? Ya, mi ta kere cu hopi di nos muchanan no tin un dagbesteding. Un dagbesteding mi ke men cu ta yena nan dia, vooral e periodo di vakantie cu mayornan no ta bay vakantie. Of nan ta traha of foral si nan ta alleen. E muchanan ta keda so na kas. E muchanan ta keda so na kas. Pasobra camping ta hopi karu, mayor no por paga. I si foral si nan tin dos, tres yu, e ta hasi esaki hopi difisil. E muchanan ta keda kas. I nos ta ripará tambe ku ora nan ta keda kas, kiko nan ta hasi? Nan no tin nada di hasi na kas, dus nan ta bai buska ariba e Instagram, e TikTok, unda nan ta sera konosí ku ku otro, ku mucha hòmber, i nan ta hasi afsprak i Tambe ku bijvoorbeeld si nan sa mama ta bini banda di sinku or di atardi, dus durante dia nan ta zorg, nan ta bai, nan ta hui, nan ta bula bentana i ora ku nan ta zorg pa nan tei bek ora ku mama bin fe trabou. Dus e nana esei ta preokupante pasobra bo no sa kiko ta pasa ku e muchanan ke unda nan ta bai. I mi ta traha hopi ku di serka ku Janine, dus ora Janine topa e tipo di muchanan aki mesora e ta yama mi paso ya nos ta bai prevení un embaraso, pero nos no por prevení si nan no ta usa anti manera un kondom pa prevení malesanan transmití seksualmente. Anto esei tambe ta lantando kabes? Sí, korektamente. Malesanan bou di hóbennan ta lantando kabes atrobe i esei tòg ta preokupante pasobra wak no solamente ku nan ta haña un malesa pero nan no ta wak e señalnan. Entonces na momento cu nan ta haya señalnan di cu nan tin un malesa, nan no sa ariba e tema aki y bo ta haya cu si e no ta bay den fase een, ta bay fase twee, fase drie di e malesa, cu tur e consecuencianan cu esaki por tin pa e salud di e hoben of di e mucha. Pero ora bosnan como trabounan profesional enfrenta mayornan, kico ta Kiko ta e kontesta di e mayornan? Ya, hopi biaha mayornan e ta depende, laat mi pone asina aki, e ta depende pasobra hopi biaha bo ta haña kontesta manera, ok, si si mi laga e sali ta malu, si e ta keda kas tambe ta malu, e ta kiko bosonan kier anto? Esei ta un kontesta bo ta haña i bo sa ya ta mayornan. Kiko nos ke duna e mucha un bon edukashon. Ya, korekto, pero ta trobe nos ta bin ariba tema apart ku ta mayornan ku tin nivel abou, ku no ta komprende lokual ku e mensahe ku bo ke dun'el. Dus e ora ei bo tin ku bo tin ku bai eduká nan den forma pa nan por komprondé bo. Pero tambe bo ta haña mayornan ta bisa, sí, pero mi ta papia hopi ku mi yu, mi ta mustr'el, mi ta indik'é, mi ta gui'el, pero hopi biaha e no ta den nos man, pasobra ora ku nos sali nos no por ta e bintikuater, pasobra nos tin ku traha òf hera nos tin ku traha dos trabou I e ora ei mayornan no tin supervisie riba nan yu. Dus esei nan ta duna bo komo kontesta. Dus nan, bo ta bisa nan, ok, bo tin un opvang, òf tin un oma unda nan por pasa dia. Pero einan trobe bo ta haña ku e omanan ta bisa no, nan responsabilidat, nan buska un opvang òf bo ta haña omanan tambe ku tin nan gezondheidsklachtennan ku bo sa bo no por bai pone e responsabilidat ariba un oma. Bo sa tin biaha mi tin miedu di puntra di ki edat nos ta papiando. Ok, e edat awoki nan ta relativamente hopi yong, dus nos ta papia di muchanan Kaba di diesdos, diestres, dieskuater, diesinku aña. Mi por bisa ku, bo sa, nos ta duna nan guia, voorlichting na skol, promé ku skol sera, ku nan ta bai voorgezet onderwijs, bo ta wak e muchanan aki ful inosente. Tin di nan no, tin di nan bo sa presis ora nan ta aktivo kaba den zesde klas, nos tin un par di kasonan muchanan aktivo kaba, pero na momento ku nan bai e voorgezet onderwijs, ful Nan komportashon ta kambia, pasobra nan ta topa otro tipo. Peer pressure ta hunga un ròl hopi grandi i nan bo ta haña ku e muchanan aki ya mayornan no ta konta mas, pero e frèndsnan ta konta. Dus i nan tambe bo tin ku bai eduká nan pa nan por tuma desishonnan korekto. Anto p'esei tambe ku hopi biaha den nos charlanan ku nos ta duna na skol, den vijfde ku zesde klas, ora ku nos ta haña verzoek di skol, Nos ta hasi hopi énfasis. Énfasis ariba e parti di Lover Boys problematiek. Telefon pa Hubentud tambe ta duna charlanan ariba e parti aki pasobra nos ta traha huntu ku unda ku e muchanan por bira konsiente, mira kiko ta pasa na momento di mucha hòmber di diesocho, diesnuebe aña aserká bo ku bo tin diestres aña ku e palabranan bunita, esei no kier men ku e ta stima bo òf e ta namorá di bo. Pasobra hopi bia e djestres, djeskuater aña nan manera ku un gai kuminsá papia bunita nan ta bai helemaal manera nan ta bisa den e zevende hemel pasobra ku un hende ta duna nan atenshon, un hende ta gusta nan i pa nan esei ta tur kos. Dus bo tin ku siña nan ku nan tin ku wak ku e gainan ki ta gewoon un solo kon nan kier, ku ta un akto seksual. Dus bo tin ku eduká nan ariba e tereno einanan. Monique, e otro organisashonnan tin añas ta papiando esaki. Añas nan ta bishitando skolnan for manera ku bo bisa den lezingnan na vijfde, zesde klas, despues na e skolnan mas avansá. Ku ta kuminsá keda papia di dje manera ku bo bisa. Bo ta skucha nan, pero muchanan inosente, nan ta dumi, nan ta haña tur informashon. Pero tòg tin algu ta lèk. Den sentido e mensahe no ta yega bon òf kiko ta e situashon òf kiko ta e pensamentu e ora ei di bosnan ora boso evaluá apesar di tur loke ku nos ta hasi na edukashon, pero tòg e resultado ta diferente. Esei ta bèrdat. Nos ta durante di nos full trayekto, ora ku nos ta haña un mucha asina ki trobe nos ta puntr'el, bo a haña tur e informashon. Bo tin den klas bivoorbeeld ora mi topa toka e parti di malesa transmití seksualmente nan ta wak kon e ta e malesa ta. Che, vies, ami no, pero bo ta topa nan bek de eerste voorgezet. Despues ora bo ta bai doorvragen, bo ta bai hasi mas onderzoek, bo ta ripara ku e muchanan ki tabata bou di influensia. I ora nan ta bou di influensia di alkohòl, un djis ki ora fada bin e por papia mas riba esei, ora nan ta bou di influensia di alkohòl i droga, nan no ta wak, nan no ta haña holó i nan ta nan ta bai na e akto seksual hopi lihé. Dus e parti aki ta e parti unda ku bo ta wak durante ful bo trayekto ku ta hunga un ròl. Un di e motibonan, ya. Mi ta tin muchanan ku, por ehèmpel mi ta bisa, bo bo ta haña e edukashon ariba malesanan transmití seksualmente. Kiko ta pasa ku bo no wak e momento ei ku e persona ta aktivo, dus e malesa ta aktivo, Anto ku ba tene un relashon kuné i ba pega ku e malesa. Si jufrou, mi tabata bou influensia di marihuana. Òf ta ta skur, dus mi no wak nada. Dus e partinan ki ta hunga un ròl grandi, sa ku e muchanan ku nos por bisa ku ta pone ku nan por haña tur e informashon. Pero si nan ta bou di influensia, e informashon aki no ta e momento den nan selebro. I mi no mi no tin duda ku tin hopi programanan edukativo di tur tur organisashon ta papiando kon fásil bo por kai bou di influensia. Sí, korektamente. Dus ora ku Fada bia ta splika mas riba e parti aki. Pero mi por bisa sí ku ora ku nos ta papia ku e muchanan i ora ku bo toka e parti di droga, foral e marihuana, bo ta haña ku gran parti, mi por koe 90% den mi kasonan i muchanan ku nos ta bezig ku coaching ku ta tienersnan, ta riba marihuana. Dus na momento ku nan nan ta nan ta nan ta bezig ku marihuana nan no ta bij òf nan no ta mira, nan no ta haña holó, ante ora ei bo ta haña ke e konsekuensia anto di un embaraso òf un malesa transmití seksualmente. Monique, mi ta kere ku esaki ta un problema ku nos tur tin ku traha hunto. Ma mi ta sigur ku bosan ta trahando hunto kaba, pero tòg no ta sufisiente. Kiko ta, kiko ta, kiko mas por hasi? Mi, laga nos pone asina aki, Nana. Mayoria di e kasonan, dus nos tin ku kuminsá bai patras. Ora nos bai patras nos ta bai, lokual mi kier menta ku mayoria di e kasonan di e muchanan ku ta yega asina leu ta muchanan ku durante di nan kinderjaren tin un tin un laga nos bisa un trauma. Un trauma. Of e ta un abuso seksual, of e ta abuso abuso físiko, of e ta maltrato, of e ta un huiselijk geweld. Vescheiding di mayornan ta hunga un ròl hopi grandi riba muchanan. Esei ta hopi importante pa mayornan sa ki impact esaki ta hasi riba un mucha. I durante di e periodo ku nan no haña guia òf no haña un behandeling for di un profeshonal, bo ta wak ku manera nan drenta nan puberteit, Bo ta wak e komportashon ta kambia i ta bira un komportashon ku ta negativo. I nan ta bisa bo tambe, nan no ta haña atenshon na kas, mi mama ku mi tata no ta wòri, henter dia nan ta pleita, nan ta bringa, mi no kier esei. I kiko ta pasa e ora? Nan ta sali for e kas, nan ta bai i nan ta buska ya atenshon. Mayornan ku ta pensa, bo sa, mi ke hasi un, mi ke haña un profeshonal yuda mi, pero kisas nan ta pensa ku, bo sa, Kon mi ta kubri e gastunan aki di e profeshonal pa yuda mi? Kisas ta un bon informashon oki. Tin gastunan envolví pa e trabou ku bosonan ta hasi pa e guia? No, no, sigur ku no. Nos ta, nos ta gratis. Dus, por ehèmpel, si mayornan mester di informashon ariba edukashon di nan yu, di kada etapa, etapa di un yu, bo por yama tienda di edukashon. Si bo tin, bo mester di opvoedingsondersteuning tambe bo tin opvoedcommissie unda tur e instancianan ta sinta un djis ki Yvonne ta bin papia riba esey y hunto bo ta nos ta logra locual nos ke logra pone mayornan tambe bira consciente pasobra nos ta wak tambe muchanan yaba di cuater aña ya nan ta esun cu ta manda riba nan mayornan anto si eynan bo no ta laga nos bisa haci algo cunele ora cu nan ta Den nan kinderjaren, drenta puberteit, e ta bira hopi difícil pa un mayor por controla esaki. I no papia mes ora ke hasi diesocho aña bai ariba. Korekto. Si ora diesocho nan ta bisa, bo no tin nada mas di bisa, mi ta mayor di edat, nos ta wak esaki. Entonces nos por traha ku nan te dishete, manera nos ta wak den tienermoeder tambe, no? Den tienermoeder nan ta sigui ful bo guia. Na momento ku nan hasi diesocho aña nan ta bisa bo tambe, mi ta grandi kaba, mi sa kiko kiko mi tin ku hasi, dus Niun hende no tin nada di bisa mi. Ora e úniko kos bo ta bisa, ok, bo a haña tur e guia, kòrda ku ta sigui e guianan unda ku bo mester, semper nos t'ei, pero si nos ta wak ku algu no ta kana bon, esaki ta e kamin, stapnan ku nos ta bai tuma. Dus nan ta konsiente di esei. Televidente, dies minuut kombersá over di e temanan aki ta hopi poko pa nos por trese konsiensia dilanti, pero tòg nos mester papia nan. Bo papia nan di chikitu chikitu e mensahe ta yega, pero e ta bolbe kai na e mesun kaminda, edukashon. Kon leu e edukashon ta bai den nos norma i nos balornan. Monique, hopi danki pa bo ta ei huntu ku nos atrobe. I nos ta spera den e siguiente programa nos por sigui amplia riba e temanan aki, pasobra nos tin ku keda papia. Sí, sigur, foral ku en vakansi ta drentando, e ta bon pa kada bes nos ta toka kada tema, nos por toka toka riba djele. Fantástiko. No bai muchu leu, pasobra nos tin mas di nos invitadonan awe meinta ku ta bai toka mas di e temanan aki i kere mi pendiente, bo ta keda sorprendí kosnan ku lo bo tende. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Bon bini Aruba na Biofresh Paints and Consultancy aki na Orange Plaza Mall. Awe mi ta bai solushoná bo mildew problem den tres stap so. Promé stap, bo ta usa e Jomex House and Mildew Cleaner ku ta neutralisá e fungus. Di dos stap ta bo Zinsser Primer ku ta zòrg pa e fungus keda den e muraya. I pa último, bo ta dal e dos man di e Pride aki di Magic Paints, anto bo problema ta solushoná. Si bo ke mas informashon, pasa serka nos aki na Biofresh Paints na Orange Plaza Mall. Mi ta wak bo. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion especial awe, caminda cu nos ta compañando bo cu tur expertonan den nos edicion cu nos ta papia riba, bo sa, nos hubentud, nos muchanan. Nos ke wak nan bon. Y ta p'esey mes e programa aki ta pa nos traha preventivo, pa nos informa, pa hunto nos comparti informacion. Nos no ta punta dede awe riba yun hende, pero si nos por corigi conan cu nos ta wak cu ta bay fout y cosnan cu kisas como mayor of como esnan cu ta duna cuido nos mester sa miho con pa trata y deal cu nos muchanan den tur situacion. Y atrobe e ta tuma un comunidad pa lanta nos muchanan. Mi ta keda ripiti esaki. No bisa no, pero esey ta trabao di meneer, juffrouw y school. No. Una bes bo a disidí di bira un mayor, e ta bo responsabilidat te dia bo wowo nan sera. Tene esei na kuenta. Pasobra tin hende bisa mi, ya, pero e mucha ta grandi kaba. E ta bo yu. Kòrda esei semper. Huntu ku mi awe, mi ta gradisí Janine di Slachtofferhulp ku Janine ta ei huntu ku mi, pasobra ta importante, un ratu pasá mi bisa Janine, pa nos papia riba e kosnan ku Janine ta wak, no? Janine su wowonan ta wak kosnan ku nos no sa di dje. Algun nos ta wak den social media, pero Janine ta wak konan shocking ku tin ora ami ta bisa mi no kier ta e wowonan di Janine. Paso ta konan ku ta hasi bo doló komo mayor. Janine felis mainta. Felis mainta, danki pa e invitashon. Janine nos ta bai di biaha riba e kosnan ku ta pasando aktualmente awo na Aruba, no na Merka, no na Europa. Riba kaya ku nos hubentut. Kiko bo ta wak Janine? Riba kaya awor actualmente nos tin basta mucha riba kaya. Foral bo sa awor kende bo ta weta nan ban ban di ocho nuebe bor di anochi marduga bo ta haña nan ta kana. Muchanan ku ta hui, muchanan ku ta biba riba kaya, muchanan ku ta gewoon ora bo wak nan ta riba un un banki nan ta drumi mucha muhe. Awor aki mi ta focus mas riba mucha muhe pasobra nos ta basta mucha muhe awor aki ta hasiel. Ora nan hui e pober mama ta lanta wak ku e mucha ta e no ten na kas ban lanta ban kore rònt nan ta nan no ta haña nan te ora sinku di madrugada ora nan yega nan ta yega ni skol ata dosentenan ta yama e muchanan no yega ora bo puntra nan bo ni na di bisa nan ta mi kurpa e palabranan so ku nan ta usa ku bo bo mester ta bisa hopi bia nan ta bisa si e mama unda e tata ta mi a keda Comprende? Nos a bisa mayornan. Sí. Pasobra no ta responsabilidad di mama so. El a, el a tuma dos pa baila e tango ey. Thank you. Y riba dje tambe ora nan ta, ora mama cu tata no ta bisa, no, ba trahe, bo ta wantele. Nan ta cu riba pa wela. Ami ta e wela nan mester stop tambe. Ba trahe, keda cas wak-e. Y esey ta e cosnan cu nan ta, nan ta hiba nan pa un amiga, pa amiga wak yu, despues nan ta subi caya bay fiesta. Ora bo topa nan den fiesta. Foral e temporada ku ta bai bini aki, skol ta bai sera, mil i un kos ta bai tin fiesta, wak e muchanan. Hopi nan ku tin yunan nan ta wak pa nan yu. Esei mi puntra bo wori. Kiko pasa ku e mayornan, e mama i tata? Mi ta hasi pregunta kinan. Kon bin nan ta laga e muchanan ki bai di e forma ei, Janine? Hopi bera mi yama nan paden òf mi ta papia ku nan, mi ta puntra nan dikon. Hopi bera nan ta bisa mi, si, pero nan lag'é paden, mi ta bisa e keda paden, wak ora un yu a nanse, no, abo mama ku tata mester sinta nan papia ku nan, ser duidelijk ku e muchanan akinan. Awe mi bisa si, pero mi ta papia, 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 nan no ta tende. Pakiko nan no ta tende? Si abo ta grita den kas, e mucha tambe ta wak tòg, nan tambe por grita bo. No ta tur, pero mayoria di nan ta asina. Ora bo yama un tata den, te mama paria, te mama ta esun mester wak p'e, ta e ta señora di kas, ami no, ami ta kaya. Òf bo ta haña tata ta, òf mama tambe ta mesun kos, nan ta sali bai ku otro hende. Juist, di eseinan. I atrobe, madushi i padushi no por fungi e ròl ei. Danki. Hopi bes nan kier hasi pasobra nan ta stima nan nietonan, pero nan no ta esunnan pa lanta nan. Nan a lanta nan yunan kaba. Anto e generashon aki ta otro ku e generashon ku nan a lanta di nan yunan. Anto bo no por expect ku ta e oma ku e opa, e madushi ku e padushi ta bai ta esunnan ku mester lanta e muchanan aki. Nan no ta komprendé, nan ta lógiko. Anto e nan frikshonnan ta bin, e problemanan ta bin, e peleanan ta bin, e mucha ta rebeldiá. Pasobra atrobe e no tin control ni di mama ni di tata. Y e placa tambe cu no ta yega na cas, cu nan tin haci dos trabou y nan ta haña mester cuanto yu, esey tambe ta un problema. Si bo por cu un, no bay saca dos, tres. Pakiko? Keda cu esun cu bo tin. Pasobra Janine, poco tempo aki no, mi a hisa cu den Imelda Kinana mes, nan a bisa mi cu tin cuater mucha. Di e mesun mama. Cuater diferente tata. Y e mama no kier wapa nan. Claro cu no. Bo sa con triste cu aki ta? E ta un dolor. E ta un dolor pasobra e mucha ke amor, e mucha ke ora e lanta bira grandi, si bo scapa un mes, bo scapa hopi, bo tende? Bo scapa un, bo scapa hopi. Ami e curason di mi ta kibra pasobra mi ta bisa bo no, con bo ta pone un mucha anto bai lag'e? Wak ami gusta ora manera mi ta ami ta ta hasi hopi camping mi ta buska net e muchanan kuminsá ku misterio dansa mi ta buska nan mi ta hinka nan nos ta keda henter dia si bo tende kiko muchanan ta papia ay no juffrouw sigui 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 te mas lat no nos mester bai kas afo nan ta bai kas bo tin kos pa mi ora bon atrobe mi ta por bisa hopi di e muchanan ke ta sleutel kinderen nan so nan so na kas òf nan ta bai bisiña òf nan ta bai ser ku un hende ku ta robes i e nannan Ta bini e barika, of si no a bin barika ta bin e malesa, si no a bin malesa ta bin maltrato, si no a bin esei, kiko lo bin despues? Anto e nan mi ke bai atrobe. E nan ta subi kaya, nan tin ku bende pa nan bisti of bende pa. Bende nan kurpa tambe, pasobra e nan mi kier a bai ku lokual ku m'a tende i m'a bisa awor mi no kier a tende. Ke muchanan ki yòn ta bendiendo nan kurpa den área di hotèl. Claro. Pa dies, binti dòler. Ta bèrdat. Janine, kiko esaki Nos, ta? nos, wak, nos koleganan ta subi bèrdat, nan ta yama mi, nos ta drenta den instansianan ku mi ta yama, nos ta pone nan, nan ta bini. Lugá nos un tin. Un ta djawe mi ta pidi lugá, añas mi ta pidiendo lugá, kòrda bo, ami ta kaya. Lugá nos mester. Mi ta spera, nan ta bisa mi si, nan ta biniendo, nan ta trahando riba e lugá. Pero ora ki nos ta hasi ke muchanan ki asina nan ta keda ora? Bo hiba nan kas ta meskos, nan ta bula sali. Kuantu biaha ku nan ta bisa nan ta sali, ki mi hasi? Bai pone nan ku nan ta pèrdí? Polisnan ta buska nan, nos ta buska nan, nos haña nan, bo pone, mi ta haña ku tur na wèrki. E no ta papia ku mi, e ta e ta na soño, òf e ke bisa nada, no yama e mama aki, mi ke bai saka mi hòmber. Ken ta bo hòmber? Bo sa wak edat e hòmbernan. Sugar Ya ku daddy. seis aña nan por nan nan ta kla, nan ta bai. Pero si di sugar daddy? Sugar daddy, sugar tur kos. Wow. I ki edat e mucha muhernan tin? Nos tin awor aki di dieskuater, diestres, eseinan. So mi ta traha huntu ku Monique i ora mi haya nan, mi prome ku mi ta bisa Monique tene un kos aki, mi tin un tal tal kos pa bo, mi ta papia ku e mayornan prome. E mayornan ta bisa bo si, dal bai numa. Mi ta komprende nan ta bisa bo dal bai, pero e mucha no sali ku barika. Pero dal bai tambe p'e malesa. Esei mi kier a bisa bo. Esei ta kos ku nos Kon ta nos kai ta riba dje. para ku esei? No, pa una bes ku mi pas'é ofer, nan ta wak, nan ta bai si Pero bo ta haya, bo ta haya nan ku malesa? No ta haya nan ku malesa, pero nan no ta bisa bo. Of nan ta haya nan ta grawatá, of nan ta bisa bo. Nan mes ta papia, yeri abo mester busca nan bo ke dòkter, mi tin ku papia ku bo mama, bo ta un mucha, mi tin ku papia ku bo mama. Yeri mi ta yama instansianan pa bin yuda bo. Hopi yammer e kos ki di E ta bèrdat. birando dia pa dia pió. I ta muchu muhé, muchu hòmber so Ambos. Tur dos. Ambos. Kiko nos por hasi fakansi kinan, Janine? Pasobra fakansi ta bai drenta. E muchanan tin hopi tempo liber. I e nan mi ta bole bai. Ora muchanan tin hopi tempo liber, no tin supervision, no tin ningun programa, no tin nada pa nan hasi, atrobe Wak, wak e kosnan malo ta yega mas lihé ke kosnan bon. Ami ta bolbe bisa wak si nos por hasi campingnan prijsnan mas abou. Mi ta comprende luz, awa, coriente tur cos ta halto. Ban hasi cos aki nan mas abou. Parti na scol e muchanan cu bo sa cu no tin laga nan bay. Ami ta ta haci por nada. Ke men lanta varios camping, nos ta bay tur caminda cu nan, siña nan varios cos cu tin. Hopi bia ta ta pa bay cas, nan no ke bay cas. So tur e dianan nos ta papia cu nan, ta sali cu nan. Bo ta haña amor, brasa, of bo ta dal high five, dal cu pia cu tur eseinan, pero e koki cu ta bay bini awor aki ta bay bira un disaster pasobra aña pasa nos a ta kore kanti awa. Bo sa cuanto mucha yòn bo ta haña kanti di laman anochi cu nan boter pasobra nan ta bay chel anochi. Tin cu ta huy bo ta haña nan ayinanan. Bo ta haña nan pata pata benta. Ta mas trabou. Señora bo por bin busca bo yu of meneer bo por bin busca bo yu? E mucha no tin bia e ta overdose su mes di bebe asina hopi. Kiko nos ta hasi? Pero nos mester busca un solucion pa mi pa mi pa mi culmina e parti kinan Janine pasobra e ta alarmante cos kinan y bo sa mi ta sinti e como mayor cu mi ta wak un mucha e no a nace criminal e no a nace un adicto e no a nace prostituta e no a nace yun di e cone depende con balante atrobe Ta e kaminda ke ta koi. No bin bisa Janine ku bo no por kuné. Ta abo haye. Si abo un por kuné, kon bo ke pa Janine por kuné? Atrobe shona bo no por habri man laga un mucha bai bisando ya, e ta rebelde. Fadami, e ta Nos kansami. tur ta ta rebelde ora nos ta yòn, pero nos ta tin mayornan ku a korigí nos. Esei ta e diferensia. I bo tambe por hasié. I si bo no sa kon, shona awe mi ta bai tin mas di nos invitadonan pa splika bo kon nos ta korigieron. Mi no ta kere den gòlpi mucha. Mi no ta kere den papia malo ku mucha pasobra no ta funciona, al contrario ta mas pio ta bira. Pero mi ta kere si den scuché ku amor y cariño yud'é y dirigié. Esei si mi ta kere dje. Janine, unda nan por contacto den caso awor aki tin mayornan ta wak ta bisa mi mester ayudo? Nan ta yama na slachtofferhulp Belgiastraat dos. Na Belgiastraat dos e nan nan kos. Mi tin polisnan, mi tin recherchenan. Bo sa binticuatro shete Janine? Ami ta binticuatro shete si. Nan por yama mi tambe, 597 5264, 597 5264, nan por yama mi, si mester bini nos ta bini, nos ta ei pa yuda nan. Mañan tambe, nan ta esunnan di mañan, si nos no tin kiko nos tin mañan. Nos futuro ta skur e ora Shanon. Shanin danki pa kompaña mi awe den edishon spesial. E ta shocking, mi sa hopi hende ta bisa pakiko nos ta papia di kon aki. Pasobra e realidat bo no por tap'é, bo no por skond'é. That's right. I atrobe si nos no ta hasi algo awe, e dia di mañan ku ta ei mes eskina, e muchanan aki, nos ta bai wak nan den nos komunidat. No komo ehèmpel, sino e parti negativo, i nos no kier esei. Aki rato, ora nos ta bèk, nos ta bai tin mas di nos ekspertonan i nos ta na kaminda pa disfrutá di un dushi vakansi. Pero nos kier pa e muchanan, e hóbennan, hasiel sanamente. Aki rato nos ta bek. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di yüni e ta inisiá Copa America. Tur pais ta kla. Colombia ta esun ku ami ta apoyá. I abo? Di dirigente pa futbolista, e emoshon aki bo no por pèrdè atrabes di bo planta nashonal Telearuba. Nos ta continua cu mas di nos invitadonan riba un tema asina delicado, asina facioso. Cosnan cu nos ta tende ta pasa cu bo no ta magina e ta na Aruba, si, na Aruba. Cosnan cu ta pasa cu hopi biaha nos no tin grip riba nan, pero mester traha pa asina ki nos tin un mihor, un mihor pa nos famianan, mihor pa nos tur, mihor pa sociedad. Y p'esey tin organisacionnan cu ta traha cada un riba nan tereno. Y un di nan, nos ta combersa awe meinta cu Yvonne Bermudez cu ta di e Centro Hoben y Famia, caminda nan trabou ta mas toca e mayornan. Cu nos a papia asina hopi, ya nos ta punta dede te mayornan, te mayornan, te mayornan, te mayornan, pero Yvonne, nos ta keda punta dede n'e mayornan. Di di parti bosonan organisacion, con e trabou ta cu boso ta haci? Bon dia Ivan, danki pa e oportunidad. Si, Centro pa Hoben y Famia ta un parti di Departamento Asunto Social y nos enfoke conhuntamente cu otro organisacionnan cu ta forma parti di esaki cu ta Tienda di Educacion, Wit Gele Kruis, Fundacion pa Nos Muchanan y Fundacion Respetami conhuntamente cu Directie Sociale Zaken. Hunto nos ta forma parti tambe di e Comision Vision Pedagogico pa cual nos ta para pa lantamento di mucha riba un forma positivo. Y esaki ta loke nos kier trece e mensahe aki, nos ke comparti cu mayornan y nos sa mayornan no tine facil, e tin su retonan pa mayornan pa trece e disciplina, trece structura, ora papiando cu mayornan nos ta ripara nan no tine facil, nan no tin nan no tin e tempo suficiente pa pasa cu nan yunan, e situacion financiero ta un challenge na Aruba, hopi mayor ta traha, nos ta topa mayornan cu ta varios di nan ta mayornan soltero cu tin un of mas yu y nos a realisa cu Nos a ofresé último temponan hopi workshopnan, charlanan vanuit e sentro, vanuit diferente lugarnan, pero awor aki Ivan nos meta ta ku nos lo kier bai na pia di trabou. Kimen awor aki bo sa pensa ku yega na un pia di trabou kisas lo ta un forma pa yega? Esei ke mayor. Esei ke mayor. Korekto. Pero ora bo papia di yega na pia di trabou, einan bo ta topa ku un doño, Di trabou. e hefe, direktornan, ku ta einan ku ta responsabel pa tur trahadó. Korekto. Trahando. E ta fásil pa yega asina tambe na pia di trabou komo un organisashon pa papia di un tema asina importante? Mi kier bisa ku nos tin algun kompanianan ku a habri portanan pa nos kaba, tin algun hotelnan ku a habri portanan pa nos kaba i manera ku Xiomara bisa mas trempan den e programa e ta tuma un komunidat pa lanta mucha. Nos nos ekonomia, nos kier pa nos mayornan bai traha, tin trabou. Nos no kier pa mayornan tampoco keda na cas y ya, ta dependiente di di e gobierno pa pa haya pa nan entrada, pero pa nan ta activo y ta un modelo tambe pa nan yunan den e tereno laboral. Nos nos meta y nos deseo ta awor aki nos kier wak e doñonan di trabou. Nos ke bisa tin mayornan ku ta ta sakrifiká nan yunan, laga nan na kas, por ta pa orasnan durante mèrdia, atardi. Tin mayornan ku nos ta komprondé ku trahando dos dos trabou tras di otro. Ora nos puntra, nan ta bisa nos, pero ki ora? Ora mi yega kas eigenlijk bo ta pidiendo mi pa e rato ku mi tin Pa pasa ku mi yu pa bin un charla. I nos ta komprondé. Dus e ora ei nos ta bisa, awor aki nos ke kuminsá wak kompania, nos ke wak hotèlnan, nos kier koperashon eigenlijk di asosiashonnan, nos di sindikatonan, unda ku nos ta pidi awor aki un koperashon pa ban uni forsa i permití pa e mayor ku ta trahando, ku por ta na momento ku e no tin kontakto ku su yu na kas òf e situashon na kas no ta trankil, no ta stabil, e no tin e rùst pasobra e por ta durante ora di trabou e lo mester e tin deseo pa kohe e selular pero no por, e no tin akseso òf tin reglasnan ku no ta permití esaki, pero e mucha sí. Pa un Ta dor i mei. buscando su, su contacto cu su mayor. Cu por ta algo a pasa, por ta e mayor kier sa mi yo yega casa awe tardi, si of no. òf ainda no a yega, e ke kontrolá si el a sigui ku amigonan òf no. Pero tur e reglasnan aki no ta posibel i nos ta komprondé esaki, pero e ora ban permití, komo mane Ivan a menshoná kaba, organisashonnan a hasi hopi. Nos a brinda diferente kaminda, nos ta realisá e mayornan no ta yegando fásil na charlanan ku tin anochi. E ora nos ke bisa, nos ke mira Awor aki kompanianan, hotelnan nos ta pidi nan a invitá nos, invitá nos pa bin na pia di trabou i nos lo por bin ku henter e crew di tur e topikonan di komunikashon pa mayornan, droga i alkohòl, norma i balornan, kon pa lanta bo yu, kon pa disipliná bo yu, kon pa anda ku strès, kon pa balansá trabou i kas pa asina ki bo tin un trahadó ku ta ku ta trankil, ku su kas ta trankil i ku por produsí tambe mas. Mi por maginá ku ora ku un mayor yega di trabou, di tantu strès di trabou, ku su responsabilidatnan ku e no por kohe telefon manera ku bo ta bisa pasobra su trabou no ta permití pasobra e no ta responsabel p'esei, pero e mucha kier tin komunikashon, mami, papi mi ke hasi algu pero mi no ta haña sí, Mi no ta haña no, pero bo sa, mi ta hacié tog. Correcto. Algo asina aki mirando e urgencia, mirando tur e conversacionnan cu nos ta scuchando, no ta bon pa bin cu kisas di manera un plataforma nacional cu tur hende ta bini, doñonan di trabou, gobierno, bosonan como instancia publico y nan tambe presente, hopi biaha di parti mayornan tambe por poña feedback. Kon ku nos por hasi kos, pasobra tin hopi mayornan ku ta hasi nan bèst, ta hasi tur kos, kere mi, pero momento ku bo no ta na kas, bo no sa kiko ta sosodé. I nan ta hasi asina bon ku tin bia bo no sa nada. Sa kosnan ku ta pasa, e ta pasa nos tur, ta eksperensia ku nos tur ta biba aden. Un plataforma nashonal kisas no lo yuda pa kisas en forma ei riba un base mas amplio yega na boso meta. E ta nesesario i mi ta kere nos no por keda warda riba esei. Ta tempu, mi ta kere tur loke mi koleganan a menshoná kaba, e kasonan ta birando serio, e kasonan ku tini tin nos hopi preokupá, tin nos hopi na pecho, nos ta topa mayornan tambe ku ta man na kabes i mi ta kere ku ta momento pa nos sinta huntu i uni i ban buska solushon konhuntamente pa esaki. O ken ta bira trekker pa esaki? Bon pregunta. Esei nos lo por, ya, ban plania un reunion. Mi ta kere despues esaki no ta bon pa nos plania un reunion pa nos por trese e puntonan aki dilanti. Ya, nos ta konsiente ku hopi kos tambe ta kosta plaka i kada organisashon riba nan mes. I ora bo uni asta e parti finansiero bo por trese huntu i buska solushon pa esaki. I mi ta kere wak nos tin sektor públiko, nos tin sektor privá, nos ta mira un desaroyo di diferente organisashon ku ta bayendo asta tin kompanianan siman ka pasa a papia di kuater ora di trabou. Pakiko? Pa e mayor por tin tempu pa pasa ku su yu. E tipo di inisiativanan aki ta loke nos kier mira mas i mas den nos komunidat. Ami no ta kere ku plaka ta ta supos di hunga un ròl den sentido di yega na un un meeting, un reunion ariba un nivel asina haltu. Korekto. Bo tin organisashonnan di komersiantenan, bo tin organisashonnan den gobièrnu, Korekto. bo tin gobièrnu, bo tin organisashon, tur huntu ku e idea aki Mi ta kere placa lo no mester ta un problema pa yega na un cos asina cu ta alarmante y importante pa nos tin. Ban planea. Ami ta ami ta cla y willing mes nos ta un plataforma mes di diferente organisacion. Nos ta purba reuni cada tres luna tambe cu e plataforma di vision pedagogico cu ta un tiki mas amplio. Nos ta trece presentacionnan, cifrasnan di diferente organisacion ta wordo treci padilanti. I nos ta konvensí ku awor aki ta tempu pa nos meet nos mayornan na pia di trabou, esnan ku ta trahando i esnan ku no ta trahando. Ivan, nos ta bayendo pronto den kada bario, pasando diferente bario i nos no ke solamente e mayornan, pero tambe tòg e wela, e tanchinan ku ta na kas, ku sí, ku Nos ta bisa nos no ta hasi nan responsabel, pero sí nan ta e backbone pa kada mayor. por ta soltero, ku ta ku nan tin ku yuda van op e muchanan un par di rato, ku nan por haya algun tools, algun tips pa nos por ekipá kada un pa hunto nos hasi e trabou aki. Ta toka nos tur manera bèrdat, ta e forma korekto pa bis'é. Yvonne, hopi danki p'e rato aki. Nos a trobe, nos ta bolbe bisa un rato asina kombersando, nos no ta yega pero tòg nos ta bon pa nos lanta e konsiensia kiko ta sosediendo rònt di nos dushi isla Aruba pa nos tin un Aruba hopi mas dushi. Hopi danki! Danki. Nos ta bai den un pausa kortiko i nos ta bèk ku nos siguiente invitado, un programa spesial dediká na un tema aki awe, un tema asina importante. Djis nos ta bèk ku bo. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Danki pa ta huntu ku nos den edishon spesial aki na Usayando. Hopi hopi reakshon i nos ta hopi kontentu ku hopi hende ta reakshoná bisando ku esaki ta realidat di Aruba. Mester papia, lógikamente. Ta p'esei nos hasi edishon tambe, so nos mester trese kon aki dilanti. Hopi hende kisas ta bisa, ay, nos ta un poko brutu. E no ta brutu, shona. E ta realidat ku ta bibando den nos komunidat. I mirando nos ta na un antesala di un otro vakansi, loke muchanan yòn kisas lo hasi, no tur, no, no tur. Tin muchanan ta hopi positivamente bezig i mi ta aplaudí trabou di mayornan i trabou tambe di famia kompleto ku ta pone nan riba e bon kaminda. Pero lamentablemente, shona, nos ta wak riba social media ku no ta tur nos hóbennan ta bezig positivamente. Anto vooral nos ke traha na prevení ku e vakansi aki nos ta bai haya kasonan lamentabel loke Janine a papia hopi di dje. So Janine ta kaya, e ta riba kaya, e ta wak kosnan atrobe ku nos no ta wak. Anto nos mes ta puntra nos mes kiko a bai robes? Unda e mayornan ta? Awel p'esei awe un di esnan ku tambe ta deal ku hopi di e problemanan aki ta fada. Alcohol sho no. Y droga, vaping, gaming, tur esakinan ta cay boy di adiccionnan. Caminda cu fada ta hunto cu nos awe pa nos tambe por duna aporta na informacion valioso akinan pa nos tur, pasobra nos tur cu tin yu, nos tur cu tin un mucha rond di nos, e ta nos deber di lantele. Feliz mainta. Feliz mainta Xiomara, masha danki, fada ta e un biaha mas sigur pa konsinta e pueblo riba e kasonan di abuso i uso di alkohòl awor ki nan bou di nos hóbennan, mirando ku esaki ta un problema hopi grandi, si por a ultimamente ki nan hopi aksident ku hóbennan ku e uso i abuso di alkohòl. Unda ku esaki ta afektá diferente partinan di bo kurp i tambe un di nan mas sigur e parti di selebro no, ku ta hunga un ròl hopi grandi kina i e muchanan no ta wak e No ta realisá no ta no. realisá eigenlik e importansia di e uso i abuso di alkohòl ku tin. E selebro di e mucha por ta ki hopi hende no sa no, esaki bo por bai google bo por wak no ta ami, pero e formashon di un selebro di un mucha bai te na un hóben adulto Ainda promé ku su 25 aña no ta kompleto. Ainda e ta tuma desishonnan robes. Pasobra ta te despues di 25 e por ègt tuma desishonnan korekto. Awor, si bo ta haña bo influensianan, e pressure, e peer pressure ta yama e semper, ey dale, bebe, hum'é, ata bo ei. Korekto. Un di nan ora nos bai duna charla na skolnan ku nos ta puntra ken a yega purba alkohòl, anto bo ta wak e dedonan ta bai haltu, pero Ku un ku un orguyo mane kontento ku hey bo sa mane ami a yigi purba alkohòl kaba of mi ta bebe alkohòl sin sa eigenlik kiko ta e kosekuensianan tras di esaki apesar di bo selebro kiko bo por kousa ku bo kurpa bo otro organonan tambe ku ta wòrdu afektá di e kaso kinanan i hopi otro kosnan mas ku ta bin huntu kunele tambe huntu e peer pressure un ke hunga mas tòf ku otro tambe ta un di nan ku ta konformá sha hopi mes ku ah paso mi amigo ta hasié mi tambe ta bai hasié. Of pa mi keda den e gang mi tambe tin ku hasiele, sin sa eigenlik kiko bo ta kousando. Korekto. Awor kon nos ta hasi ku mayornan of esnan ku ta wak na su momento ku ta bisa bo sa mi ta bibando un fièrnu kisas ku un hóben ku ta hasiendo konan aki of bo kier yuda vários mucha. Pasobra tin hende ku por ta bo no ta mama i tata biológiko di e mucha di e hóben pero bo kier yud'é. Kon nan por tuma kontakto ku bosonan? So bosonan ta papia ku nan, bosonan ta mustra nan e konsekuensia di demasiado alkohòl, abuso di alkohòl, abuso di droga, gaming, etsetera, loke mi a kai menshoná. Sigur ku si, fakansi ta yegando, dus fada no ta ku fakansi, nos t'ei, nos ta keda, nos porta ta habrí, unda ku bo por kontak nos riba Facebook, tambe WhatsApp, bo por yama nos, i bo por hasi un afsprak ku nos unda ku un mayor por bin ku su yu, nos por hasiel one on one, ku e persona aki por, e bo yu por bai haya informashon riba e Peticion cu bo tin e momento, si ta alcohol, si ta vaping, un di nan tambe cu ta come for masha hopi, video gaming, awor aki nan tambe, bo ta djis tuma contact cu nos y nos por wak libremente con den agenda si ta duna y nos ta sinta cu bo y nos ta splica bo tur. Tambe fada eigenlijk tin e parti di e motivacion, e ta un moti, motiveer, esaki ta un programa cu ta bay, nan ta bay yuda, yuda bo yu of e persona aki motive den e problema cu e tini tambe den e caso guinana. E bisa djis pa mi e parti ultimo ki nan dise ki nos tabata clausurando e parti hopi importante e gaming nan ta bisa mi ay pero gaming no ta no ta no ta peligroso e mucha no berdad no pero ora ta dimas ora ta hungando shonan bo celebro automaticamente den cansancio y bo no ta pensa corectamente wak kico a pasa danki Dios te ainda nos bati no a pasa na Aruba pero wak kico a pasa na otro paisnan grandi por ehempel Merca Europa ke muchanan kita hunga dos tres dia sin drumi anto nan ta perde realidad nocion di tempo anto nan ta bay basha bala mata muchanan na scol muchanan por ta den mall hendenan den mall of Diferente kaminda públiko. Anto esaki ta bin di abuso por ehèmpel di gaming. Korekto, e abuso di gaming ora nos bai skol mes ku nos ta puntra den klas kuantu ora bo ta pasa durante siman mes ku tin skol kuantu ora bo ta pasa ta hasi uso di video gaming bo ta skucha sinku, seis ora bo ta keda manera kon por ta si bo tin skol dus bo no ta ni dunando bo lèsnan e preferensia pa duna bo lèsnan ku tur esaki awor magina bo fakansi ta yega Si mami ku papi ta traha, muchanan ta bai pasa oras tras di esaki i e tin un konsekuensia hopi grandi riba e parti di bo selebro. Loke bo ta wak, bo ta bai hasi. I esaki ta loke muchanan no ta komprendé. Nan ta bisa por ta a nan ta wak e awor, nan ta wak e importansia, pero aki par di tempu esei ta bin dilanti. Sí, i nan ta bai sufri di insomnio di diferente konan. Ivan tambe ta join mi awor aki na e parti final. Nan ta bai tin hopi problema di salud mental tambe, e parti sosial i atrobe nan ta pèrdè noshon di kiko ta realidat i kiko ta gaming. Ke men tur esakinan bo por haña informashon na fada. Sigur ku Mi ke si. gradisí bosonan pa tabata parti di edishon spesial akinan. Mi ta hopi kontentu bosonan t'ei i atrobe. Duna rápidamente unda nan por kontakt bosonan. Sigur ku si. Nan por kontakt nos via Facebook, nan por kontakt nos via WhatsApp, nan por kontakt nos, nan por yama nos tambe den e kaso kinanan. I nos porta ta habrí di Tur dia, y den e caso aki mi kier a gradici Xiomara tambe, masha danki pa laga nos bin un biaha mas cerca bo den e programa. Sigur cu si semper na ordo. Hopi hopi importante cu awe nos haci e show aki na na Ivan pasobra asina nos tambe ta aporta na duna informacion, na guia pasobra critica tur hende por para Tur hende critica. por. Nos por para. Nos yu no nace cu un handbook bisa con nos ta miho mayornan, pero si nos por siña. Anto esey ta e idea di e programa aki den e vakantie kinan, pa nos no laga e muchanan bay perdi, Ivan. Sigur, sigur. Asina ta un bon programa en cada en otro. Pa mi ta un honor pa asina ki nos cera e programa hunto. Awe nos ta cera hunto cu Farah. Awe nos ta, nos ta yama yo asina ki hunto. Tur cos bon y te. Danki. Yama yo? Bo yama yo? Ayo. Te dja razon.